Jinoe hai mak kon meunan ngon HP, subhanallah, ngon HP. Tulésan ka gob peugöt, gamba ka lheueh gob peutamong lam HP, tinggai tateugon-teugon mantong. Nyang meucewek jinoe ngon HP. Naudzubillah min. HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat mak eu. Ngon HP. Alheuh nyan pernah lôn kalon meucewek jinoe ngon reukan lôn saboh Banda Aceh. Ipai Medan cewek, cowok di Banda Aceh. Beurani gadih Medan dipeudeuh keumaluan teulanjang bak cowok Banda Aceh. Cowok hana seugan-seugan buka pakaian peudeuh bak cewek keudeh Medan. Nyang meucewek jinoe. Na neupeugöt rumoh inoe semi permanen, miyueb ateueh permanen. Neupeugöt kama siadék saboh, sikakak saboh, siabang saboh, bintéh bak meuruboh. Nyan bèk jitamong pancuri. Pancuri memang han jitamong, tapi lam kama sikakak tiep malam na jitamong agam. Lam kama siagam tiep malam jitamong sineueng lewat HP tangan-tangan jinoe. Nyan hebat cara meucewek jinoe mak eu, nyan cukup reuloh. Maka peunteng that-that mak didik aneuk masa dirupong beuna tatem ngieng. Oh ka jeuet keuteung han jeuet lé tawa, bak pat ranteng timoh droe leukang asoe watèe tahila. Nyang keujeuet keutika ureueng tanyong hai Teungku, meunyoe Aceh mulia that-that pakon Aceh geubri bala lé Allah, geubri tsunami lé Allah. Geubri tsunami Allah di Aceh mak, karena Allah sayang keu nanggroe Aceh. Ulôn tuan watèe di Malaysia di Padang Balang, ditanyong lé sidroe aneuk gadih jak beuet di Yordan. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Nyak, ikah na kapeurarah manok? Na. Na itôh ék ateueh keramik meuseujid? Na. Na karah. Lôn rah pakon karah, hana layak ditôh ék manok ateueh teumpat suci. Lam geureupôh na itôh ék manok? Le itôh ék manok. Na karah. Lam geureupôh Teungku keupeue rah teumpat tôh ék manok? Nyang kah tanyong bunoe meunan cit, pakon geubri bala di Aceh lé Allah, pakon han u Bali mantong. Di Bali hai mak hana payah geubri bala teumpat trak ék manok sinan. Adak peujabat-peujabat di Aceh watèe ka leupeng keudeh u Bali geujak hong-hong keudroe geuh. Sithon sigoe jak mè keudeh teumpat trak ék manok. Di kali peurtama tuan langkah keunoe. Lôn tuan kalon meunoe ureueng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung lé peunitia Teungku geutat-that reuhiek geuka. Geuh gura hi Teungku pat geuteumeung lé peunitia. Ulôn tuan geuhôi lé Teungku protokol, Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Memang hana salah mak tinggai lôn tuan Banda Aceh. Saban that-that lagèe tiep hôi nan manok Australia. Nan sagai di manok nyan Australia, tapi ditôh kon Australia. Gampông lôn tuan di Trienggadeng, Meulasah Sagoe, Pidie Jaya. Di Meulasah Sagoe, Trienggadeng, Pidie Jaya. Bak gampông nyang dipeu aneuk muda lé Seupati Star nam droe, nyan saboh nèk ngon lôn tuan dan saboh nèk ngon Abi Nasruddin, Jeunieb. Saat nyoe tinggai lôn tuan di Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Peundopo Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota Banda Aceh, Wakil Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Kota Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Asrama TNI Keraton, Lapangan Blang Padang, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Ulôn tuan imum Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh, sikureueng boh keucamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Makna daripada Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, nyan jabatan lôn tuan saat nyoe mi dan ayah. Alhamdulillah mak, ka trôk tuan dong di hadapan droe hana trép mak lôn tuan dong siat sagai. Mudah-mudahan beugeubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan pernah geuundang lé masyarakat Aceh dakwah di Asrama Foba Setiabudi, Kota Jakarta. Ulôn tuan dakwah di Jakarta simalam undangan mahasiswa Aceh. Alheuh geuundang ulôn tuan u Depok, Jawa Barat, Kota Jakarta. Ulôn tuan dakwah di Depok simalam. Sigohlom nyan geuundang ulôn tuan u Cirebon, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Cirebon simalam, undangan Haji Zainuddin Awe, ureueng Blang Pidie, salah sidroe toke cukup terkaya di Kota Jakarta, péng gobnyan han mat lé bak komputer, duek nan keukayaan gobnyan nyang undang ulôn tuan u Cirebon. Sampai geumè lôn tuan lé masyarakat Aceh u Sumedang, Jawa Barat, bak makam Cut Nyak Dhien, Tun Tuan Daerah. Alheuh geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Batam. Ulôn tuan dakwah di Batam dua malam. Malam pertama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam, Kota Batam. Keutika meuninggai Wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia, peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keuramat, keutika meuninggai wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Barô lôn tuan woe keunoe u Aceh, lôn dakwah di Tiro, di meunasah peue ka tuwoe lôn tuan, di Tiro. Nyang lôn tuan dakwah thôn nyang ka lheueh, trép that-that padub thôn ka likot. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh ureuëng syik lôn tuan bandum, dalam 2 thôn nyoe lôn tuan dakwah daerah nanggroe Aceh, lôn tuan kalon jiôh that beda mak leubeh-leubeh thôn nyoe. Beuklam lôn tuan dakwah di sideh di Kanang, di sideh di u Barôh, simpang peukheun Keucamatan Tanah Pasir, di 17 kilo dari Jalan Itam lôn tuan dakwah. Lôn tuan kalon daerah nyan le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Geuundang lôn tuan lé Abu Nasubi Kuta Pajar, Barat Selatan. Lôn tuan kalon peunoh lampôh dayah ureuëng inong deungoe dakwah. Ureuëng agam hana ramé mak icong balée na padub droe. Lôn tuan dakwah malam-malam sa keudeh u keudeh Rantau Panyang Peureulak bak gampông Nurul A'la. Luar biasa le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Dalam thôn nyoe lôn tuan kalon mak ho saja lôn tuan langkah, le ureuëng inong nyang deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Prestasi ureuëng inong thôn nyoe meuningkat that-that di Aceh. Lôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin, lôn tuan kalon le ureuëng inong nyang jeuet keu peurawat keutimbang ureuëng agam. Lam rumoh sikula, le ureuëng inong nyang jeuet keu guru lôn tuan kalon. Lôn tamong bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, le aneuk inong-inong keureuja bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh. Prestasi ureuëng inong thôn nyoe that-that meuningkat mak. Nyang na ramé ureuëng agam mak lôn lakée meu'ah dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara peunoh lôn tuan kalon. Nyang Banda Aceh peunjara Kaju, Jantho lôn tuan langkah jak ceuramah lam peunjara peunoh aneuk muda-muda lam peunjara. Ha, lôn tuan kalon nyan ramé ureuëng agam. Tapi malam nyoe alhamdulillah sadum-sadum ureuëng inong deungoe dakwah ureuëng agam. Maka mudah-mudahan geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigohlom lôn tuan tamong dalam dakwah mak lôn lakée meu'ah. Karena lôn tuan trép that tinggai di Aceh Rayeuk, teuntée saja beda bahasa. Di Aceh le that bahasa-bahasa yang berbeda-beda. Tajak keudeh u Aceh Timu laén bahasa, Aceh Pidie laén bahasa, Aceh Utara laén bahasa, Aceh Rayeuk laén bahasa. Di Aceh Rayeuk, hai mak, peureunah lôn tuan bak lôn tuan duek di Aceh Rayeuk, sampai sakét até bak lôn deungoe, padahai tujuan gét that-that, halôh that-that bahasa Aceh Rayeuk. Geubri saleuem keu lôn tuan. "Assalamualaikum Teungku, ék asée neujak keunoe siat." Astagfirullahalazim, keupeue jakheun Teungku ék asée keu lôn. "Assalamualaikum Teungku, ék asée neujak keunoe." Sakét-sakét até. Padahai kon nyan meukeusud mak. "Assalamualaikum Teungku, ék asée neujak keunoe siat." I punyueng lôn tuan, "Assalamualaikum Teungku, ék asée neujak keunoe siat." Nyan bahasa Aceh Rayeuk, meuhalôh that-that bahasa. Salah-salah tadeungoe jeuet keu beungéh teuh, le that bahasa. Peunah lôn tuan dakwah sigoe di Aceh Barat Meulaboh mak. Na saboh gampông di Aceh Barat cukôp pantang takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek beungéh ureuëng inong. Aléh peue tra bak ureuëng inong boh piek lôn tuan hana muphom cit. Peue tra takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie, beda-beda bahasa. Tajak keudeh u Aceh Teungoh, geutanyong lé ureuëng takengon di Aceh Teungoh, "Selo geh ko kini win?" Nyan meunyoe bahasa Aceh pajan trok keunoe nyan, "Mané ama, baroe bapak." Mané bahasa Gayo, baroe bahasa Aceh. Meunyoe mané bahasa Aceh, bak kaya keuneuk peugah geutamé. "Selo lak mian kubireuen, selo lak ko mian kubireuen. Pajan ka balek lom kah keudeh Bireuen?" "Meubèk na halangan lusa lôn balek lom keudeh Bireuen." Nyan dalam bahasa takengon, bahasa Aceh cit beda-beda bahasa. Maka geutanyoe mak hanjeuet tacaci-caci bahasa dan hanjeuet tangejek-ngejek bahasa. Setiap bahasa nyang na di Aceh mandum na roh bahasa Al-Quran, bahasa mulia-mulia. Miseue geukheun lé ureuëng Gayo, "Win, ko keunoe lisen aku malée nome keujeueb. Nyak ka duek kah siat sinoe lôn keuneuk jak éh siat." Dalam bahasa Gayo geuboh nan nome. Dalam bahasa Aceh jak éh, jiôh that beda. Nome hai mak asal kata azan suboh. "As-salatu khairum minan naum." Geucok dalam bahasa Gayo, nome. Maka hanjeuet tangejek-ngejek bahasa dosa, nyan bahasa di lam kitab suci Al-Quran, geuboh dalam bahasa Gayo, nomi asal kata azan subuh. Tapi di tanyoe Aceh nyoe mak le that-that tapeugah haba ngon bahasa nyang hana roh. Padahai bahasa tanyoe Aceh le that-that bahasa Arab hana roh bak takheun. Contoh, pane neuwoe cupo, lôn woe bak bisan that i Sigli. Aneuk agam lôn neupeukawen keudeh Sigli, keudeh gampông darah Teungku di Sri Putéh, lôn woe bak bisan. Kon bisan hai mak. Bil ihsan, bersaudara. Ka takheun nan bisan di geutanyoe. Padahai bil ihsan, bahasa Arab bersaudara. Na péng kubarosa di gata kukoh kacang di blang meurumpok péng 5 juta, ka kujak keudeh Sigli kubloe meuh murah dua manyam, kadang sakét-sakét kusén ka na peue tapubloe, peue meuh neubloe cuda, tuasa kubloe dua manyam lé gata. Na nyang kheun tuasa, na nyang kheun suasa, nyan bandua hai mak salah. Salah. Nyang beutôi duasa. Duasa. 2 pirak saboh meuh geuboh nan duasa, takheun tuasa di tanyoe. Taubah-ubah bahasa. Nyan. Alai nyan pane neuwoe Teungku ramé-ramé that jak peuputôh peuhai Mariah, peuputôh peuhai Ibrahim ngon Mariah keudeh u Trienggadeng. Peuha nyan hai mak bahasa ureuëng tuha jameun. Pakon geuboh nan peuha, putôh habéh. Putôh habéh. Uroe nyan geupeuputôh sigala-gala. Putôh jeunamé uroe nyan. Putôh nikah uroe nyan. Putôh mampleue uroe nyan. Geuboh nan jak peuputôh peuha. Peuha nyoe makna jih putôh habéh. Seutiap ka geuboh nan lé ureuëng jameun, mandum na makna, geutanyoe tapeusalah bahasa. Maka peunteng that-that geutanyoe Aceh nyoe beumuphom bahasa-bahasa mantong. Geutanyoe nyang keudua beutaturi nyang toh budaya droe, nyang toh budaya gob, beutaturi. Pameran hai mak kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Intat linto barôh uroe kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, walaupun habéh péng trok 100 juta kon budaya Aceh. Peulaminan di leuen rumoh, walaupun lagak that-that peulaminan kon budaya Aceh. Budaya Aceh asli peulaminan lam rumoh, walaupun rumoh brok. Teurimong linto bak rumoh. Intat linto uroe kon budaya Aceh. Intat linto barô malam lheueh seumayang Isya nyan budaya Aceh. Dan hana hareuem mak budaya tapeugah lagée nyoe, tapi beuneuteupeue nyan kon budaya Aceh. Maka peunteng that-that tapeumuphom ata-ata droe teumi dan ayah nyak muphom geutanyoe. Maka droeneuh ka trok keunoe malam nyoe hai mak neujak beuet siat. Lôn tuan, lôn tuan beuet cit. Beuet lôn tuan lôn peudeungoe bak droeneuh. Kareuna beuet nyoe tuha-tuha nyoe tinggai bak dakwah-dakwah lagée nyoe treuk. Ataupun di ureuëng agam-agam tinggai beuet treuk bak khutubah-khutubah Jumaat. Di ureuëng inong-inong peugét majlis taklim bak meunasah. Ha, sigoe minggu meudua goe atawa lhée goe nyan beuet ureuëng tuha-tuha treuk. Miseue tanyoe umu 60 thon tajak beuet keudeh bak Abu Mudi hana cocok lé. Ureuëng tuha jak beuet bak dayah saban that-that lagée atiôh ék u bak ureuëng raya pruet. Tacok ureuëng raya pruet tiôh ék teu u. Óh geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukaleueng ngon pruet. Geuputoe gaki han trok jaroe meukaleueng ngon pruet. Bi tajak beuet deuk aneuëk di rumoh. Han tajak beuet ka hana iéleumé. Jadi, tamita iéleumé bak teumpat-teumpat lagée nyoe teuh bak dakwah-dakwah treuk. Maka droe nyang ka trok keunoe malam nyoe neujak mita iéleumé, neujak beuet lôn tuan, lôn tuan beuet cit, beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droeneuh. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Maulid. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka geuboh nan milad, nyan bahasa Arab. Memperingati wafatnya ulama-ulama geuboh nan haul, nyan bahasa Arab. Memperingati kelahiran Nabi, kelahiran Nabi geuboh nan maulid. Nyan. Milad, maulid nyan mandum bahasa Arab. Nyang maksud memperingati. Pakon geupeugah memperingati? Bék tuwoe teuh. Nyan, bék tuwoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, droe nyang ka trok keunoe mak neupakèk limong boh D. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduk ka neuduek. D nyang keulhèe deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan? Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh geujak beuet bak gurèe. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée, geupatéh amanah gurée, na peuet boh hai mak seubab-seubab binasa iman. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak deungoe dakwah ceuramah agama lagée malam nyoe, hana patéh amanah gurée, juga peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan, Teungku? Nyang peurtama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan binasa iman. Nyang keudua, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, nyan binasa iman. Nyang keulhée, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan binasa iman. Nyang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Indah sekali hai nyak kata-kata ulama Aceh bahasa tauhid geujampu deungon bahasa mantek. Contoh, geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Gohlom na kata-kata na, Tuhan ka na geuh. Allah pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nyan hai nyak bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid, bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Maka malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah dalam kitab Janah jilid 3, ya mak, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan lagée malam nyoe geupeugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasat bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dumnan le fahla tadeungoe memperingati kelahiran Rasulullah, seurasa-rasa ka tajak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyan fahla jih. Ilôn nyang yo lôn that hai nyak, kata-kata imam pengarang. Maksud kata-kata imam pengarang nyang karang kitab kuneng, kata-kata gobnyan rab siteungoh hadih, nyan cukup yo lôn. Peugah peue teuma geukheun lé imam pengarang. "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Pakon di gata mak beuklam hana taseumayang taraweh, sakét pruet ku hai cuda karena sakét pruet. Pakon di gata hana taintat jabeuet keudeh u dayah aneuk teuh, karena hana péng, karena hana péng. Pakon di gata beuklam hana tajak bak dakwah meunasah, trok jamé kupeugah bak gata di sigi beuklam peuet di rumoh lôn hana kuteubiet, karena hana jamé, ka trok jamé. Pakon dalam thon nyoe aneuk muda-muda daerah kota Banda Aceh ma meunyoe jak meudoa bak ureueng maté di that-that hadir aneuk muda. Meunan cit aneuk gadih-gadih di that-that hadir bak teumpat-teumpat majlis taklim pakon. Laula lim-lim lakasura alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe jinoe hai mak jeuet takheun karena HP. Karena HP paléh sehingga aneuk-aneuk muda dan aneuk gadih le that keulalaian bak teumpat nyang hana manfaat karena HP. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah, beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah dan bék ilée neuwoe sigohlom sai dakwah. Karena geupeugah lé ureueng tuha jameun nyan mak, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh. Meunyoe tukang gohlom teuntée utôh, nyoe utôh kana tukang-tukang dalam. Tajak bak ceuramah agama, meunyoe seuleusai ceuramah agama, bék ilée neuwoe nyang na keusimpulan. Sabab na keujadian jameun bak lôn tuan. Lakée meuáh mak. Na sidroe macut incah bak lôn tuan jak toh ék lam uteuen. Ata toh ék jameun hai nyak ngon toh ék jinoe beda teuh keuh. Di kamoe jameun watée sakét ék dari rumoh meuplueng lam uteuen jak toh ék. Jinoe jameun jinoe dari uteuen taplueng rumoh tak-trak ék. Karena WC ka tapeugét lam rumoh. Bahkan lam kama ka éh tapeugét WC, teumpat-teumpat éh na WC ék teuh. Di nèk atoe jameun dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh ék, karena WC geupeugét lam rumoh. Jinoe ureueng inong teuh seumulai blang geuplueng keu cawah keu cawéh geuplueng. Ho taplueng maséng cah lagèe na ureueng lét gata. Alah hai cupo meutuwah ka lhèe goe putéh pruet keuneuk patéh. Mo tajak, keuneuk jak woe rumoh, sakoe jak tok ék. Di blang tawoe rumoh tiat trang ék di tanyoe. Nyan dum suci geutanyoe ka, beda that-that ngon jameun. Teuingat lôn tuan jameun mak macut insya bak ulôn tuan geujak tok ék lam uteuen padub bak seukée UO. Cukôp keuseunangan teuh keu jak tok ék lam uteuen, tatoh lam uteuen hana soe ganggu-ganggu mata ucong u takalon tupée grôp-grôp. Teungoh mangat geutok ék macut insya rui teubiet ceurapée rot keue geuh. Teukeujot macut insya geubeudôh geuwoe keudéh rumoh. Geutanyong lé macut beusah, "Hai, peue di gata taplueng lagèe na ureueng lét?" "Alah hai cupo meutuwah ka tuha, kualeh gohlom peureunah kutok ék teubiet ceurapée." "Oh ko, astagfirullahalazim, gohlom kudeungoe gah, gohlom kudeungoe ureueng tok ék teubiet ceurapée." Dan meudeh kon geutanyoe macut beusah uroe teubiet. Ka geujak peugah bak gob, si beusah kée, si insya kée, tok ék baroesa teubiet ceurapée teuh, oh kui peukilat punggong jih. Di macut beusah geutok ék, di macut insya geutok ék teubiet ceurapée, kon rot punggong, hai apa rot keue. Nyang keujeuet tajak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utôh. Tajak deungoe dakwah, abéh dakwah barô tawoe mi dan ayah. Malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuingat lôn tuan na mak bak ulôn tuan, barô jih di Jeunieb, watèe ulôn tuan tinggai di Jeunieb. Nèk Bunthok di Ulèe Raboe Jeunieb. Geuhayôn teuco geuh, 7 thôn. Teuco-teuco geupéh layôn, 7 thôn geuhayôn. Peue teuma geukheun teuh geuhayôn. Aneuk Nabi, oh neuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong uneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong uneuk dua droe agam, bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujoh uneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan hai nyak Nèk Bunthok bak lôn geuhayôn teuco 7 thôn, nyan sabé geukheun tieb beungoh bak hayôn teuco, tieb beungoh. Nèk Meuryam di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb geuhayôn teuco 7 thôn. Peue teuma geukheun, rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubri. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keu 13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan hai nyak Nèk Meuryam bak lôn tuan geuhayôn teuco 7 thôn nyan geukheun. Até geuhayôn teuco. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn sinoe di Reubat. Bangai-bangai aneuk ureueng Aceh jameun, gohlom taintat bak dayah, bak Tumin Blang Bladeh, gohlom taintat bak Abu Mudi, gohlom taintat bak Abu, taintat jak beuet, di treun hayôn ka iteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Bangai-bangai aneuk jameun. Gohlom taintat bak rumoh beuet, barô di treun hayôn 7 thôn ka iteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Nyan bangai-bangai aneuk jameun. Jinoe aneuk jinoe mak bèk lé takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Hana lé. Malam nyoe keuneuk peugöt lotre saleh saban lagèe beuklam geudong, na péng saja lôn. Bak Teungku Keuchik kujok péng teuh hadiah. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong tingkat glah 3 SD, mak. Nyang nama Hindun ngon Zainab, ci ék takeunoe. Ci ék bagah keunoe, keuneuk jok hadiah 200 leubeh sapo. Fatimah pih jeuet cit na? Hana. Khadijah na? Hana. Bèk lé takheun di Teusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. I kamoe Banda Aceh kiban teuneuk, "Bang, peurasaan lôn sinyak lam kandongan bang agam kali nyoe sinyak phon geutanyoe." I kamoe ban meudeungoe gah aneuk lam kandongan agam seunang that-that mak beuna aneuk phon agam, bangga kamoe agam. Geukheun lé ureueng inong, "Teukeudi lahé sinyak meunyoe beutôi-beutôi agam mak sinyak geutanyoe bang, neuboh nan sinyak na, beurôh nan droeneuh bacut nan lôn bacut jeuet bang." "Kiban cara lôn boh nan gata bacut nan lôn bacut?" "Nan droeneuh hai bang Umar, nan lôn Ramulah, neuboh laju Uram." Umar Ramulah. Nah, han jeuet boh nan lagèe galak-galak geutanyoe. Taboh nan aneuk teuh Uram, hai Uram ka Umar Ramulah, uroe nyoe Uram meuteue. Han jeuet boh nan aneuk barangkaho. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah 'oh tameuhôi beujeuet keu doa. Cuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Cuma nyang keulhèe tajok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah kon hak mak. Mai kamoe teungku keuneuk nan aneuk beulagak-lagak beuna makna. Silakan, hana masalah, neuboh nan aneuk nyang gét-gét neumupakat ngon abu aneuk miet. Neuboh nan aneuk lagèe nan Nabi, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Majid, Abdul Aziz, sigoe na lôn tuan nyang nan Abdul, na lagak-lagak bu na lagak-lagak. Supaya aneuk nak diikot makna, na makna di tauhid. Oh, tauhid aneuk na makna, makna gét-gét. Hana peue-peue mak bèk susah dak hana aneuk inong lagèe lôn hôi meunoe, aneuk agam pih jeuet cit. Soe na aneuk agam lam kawan nyoe di gampông Reubat nyang nama Hasyim ngon Kasem, ci ék sakanoe teupeuyong 400 sidroe-droe. Na, nyang nama Hasyim ngon Kasem, 400 sidroe-droe, bak panglima kujok seudeukah tu. Hana barang lé. Nyang keujeuet peunteng that-that memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet hai mak pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid 4 buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Malah na nyang tanyong bak lôn tuan, "Hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana Maulid keu Nabi Adam? Nabi Adam kon Nabi, pakon hana Maulid Nabi Adam?" Malah geukheun lam seurati Aceh lé Syekh Amphon Maé, teuingat seurati jameun mak. Irama jih bahasa Padang, irama jih meunoe. Nyan Syekh Amphon Maé kheun ngon Syekh Lah Banguna, Syekh Lah Geunta. Syekh Lah Banguna ureueng Tayong Meureudu. Syekh Amphon Maé ureueng Lhokseumawe. Syekh Rasyid ureueng Bireuen. Syekh Maun Kunyet u Padang Tiji, Syekh Seurati Awai cukup terkenal. Nyang geukarang lagu sirah Nabi Adam dan Hawa dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syurugo. Nyan lam geukheun lam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Adam mantong-mantong, hana pernah geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hai mak ngon bahasa mantek. Di Aceh watèe geuneuk cok boh kayèe geutueng keu bijèh geupeutuha cong bak. Contoh boh jagong, hana geupeuet-peuet lé geupeutuha cong bak. Watèe ka tuha geuboh nan ruek, boh jagong ruek. Boh pineung ruek. Boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, mandum boh kayèe geuneuk cok keu bijèh geuadèe ngon tho geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geubalek nan geukheun uriek, hana geukheun uruek. Ka di boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Han jeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukoh tanoh uruek ureueng maté, leubeh tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Di Beureunuen hai mak daerah geutanyoe le ureueng nyang peuhareuem memperingati Maulid. Hana salah, meurok inan geubeuet. Ileumèe lagèe teuék u manyang taék u luwah di gampông. Sidroe ureueng geutreun cong u deuh kalon hai mak Bireuen. Subhanallah, kota Bireuen cukup lagak, keukalon di pucak meuseujid dicèt gapu deuh mandum peundopo bupati. Pajan neujak u Bireuen apa? Hana kujak u Bireuen, hai gam kuék u Cot U, tanék keu Pula 30 mètè mè u, deuh kukalon Jeunieb, deuh kukalon Peulimbang, Pandah, kukalon Glé Geuleuengku, deuh kukalon Madung, trok lôn u Cot U. Di lôn ban kutreun di Cot U, bèk lé takheun deuh kukalon Bireuen na meubeureunon tan deuh. U toh kah ék gam? Nyan u nyan kuék ngon sapeue tan deuh, pané deuh Bireuen 3 mètè manyang u. Ci ék u tanék teupula nyang 30 mètè. Peupeureulat deuh. Ileumèe meunan cit, manyang taék u luwah deuh gampông. Trép tajak beuet bak dayah luwah ileumèe. Maka hana hareuem memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunurot ileumèe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neucimita hadih, na hadih Nabi geupeugah kantô KUA. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeunikah aneuk lam meuseujid wajéb buet ayah. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf. Pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana, hai mak, watèe tapeukawén aneuk, bèk tapéh kebot, rapai rebana. Ha. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong meulasah dan di cong balèe. Nabi hana pernah geubangon balèe dan Nabi hana pernah geubangon meulasah, hai apa? Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong meulasah dan di cong balèe. Nyang keulhèe, hareuem kheun Saidina keu Nabi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Astagfirullahaladzim, itu haram, haram, haram. Jangan katakan Nabi Saidina, marah Rasulullah. Rasulullah tidak suka diangkat-angkat, dipeuék-peuék, dipeurek-rek Rasulullah. Rasulullah hukumnya haram. Nah, mak, ék noe janggot awak nyan. Hanjeuet kheun Saidina keu Nabi. Bak siuroe, geuundang tanyoe lé camat keudéh u kantô. Trok keudéh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh geutanyoe tawoe trok rumoh. Trok rumoh taseumayang Maghrib lhèe rakaat, tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakèe doa keu camat. Kiban cara talakèe doa keu camat nyoe lagèe geuyue kon. I camat geukheun meunoe, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Di geutanyoe watèe tameudoa ka taubah kon lagèe geuyue lé camat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah. Nyan ka syirik doa mak. Camat hana geukheun keudroe keu bapak, geusyik hana geukheun keudroe keu bapak, kapolsek hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat, keupeue neukheun bapak keu kapolsek? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureueng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureueng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bèk salah-salah iktikeuet. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun ulama Aceh, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék piat tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh Tuha Peuet. Inan lahé Tuha Peuet nyan. Tapiléh Tuha Peuet 12 droe, pakon hana takheun Tuha 12? Tapiléh Tuha Peuet 10 droe, pakon hana takheun Tuha 10? Pakon takheun Tuha Peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan Tuha Peuet. Peuet boh ileumèe. Hana nanggroe hai nyak na Tuha Peuet keucuali bak nanggroe Aceh. Peuranan Tuha Peuet lam gampông hai nyak rayeuk that-that. Ngon kapolsek rayeuk Tuha Peuet. Neuci sigoe aneuk muda meulhö lam gampông ci jok bak kapolsek. Han geutijik huköm ilèe geuyue puwoe lé gampông. Seurahkan bak Tuha Peuet. Nyoe Tuha Peuet kalau asai geuhuköm, barô jeuet kamoe huköm keudéh. Maka peuranan Tuha Peuet rayeuk that-that. Nyang peutama hana tabeuet kitab tauhid. Salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh hai nyak bèk kapeusaban lagèe tauhid ulama nyang trok keunoe lheueh tsunami, hana saban. Tauhid Hamzah Al-Fansuri bèk kapeusaban ngon tauhid Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri ulama besar, geujak dari India keunoe u Aceh. Huköm syariat di tangan Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Beliau berbicara bahasa hakikat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nuruddin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Peue geukheun Tuhan lam ulée lôn hai Raniri? Astaghfirullahalazim. Masa Tuhan lam ulée kah Hamzah Fansuri? Droeneuh sesat, adak sesat teutap Tuhan lam ulée kée dan lam keupiah kée hai Raniri. Nyan bahasa hakikat, hana meutuléh bak kitab, hana meutuléh bak buku. Bahasa tersendiri, bahasa hakikat. Hai geupahami lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, bahasa Hamzah Al-Fansuri bahasa hakikat. Menurut keputusan hukum syariat di Aceh, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Gata kupancong, adak tapancong teutap Tuhan lam ulée kée dan keupiah kée hai Raniri. Nyan kata-kata Hamzah Al-Fansuri. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulée. Badan keudeh, ulée keudeh, berpisah ulée ngon tuboh. Syekh Hamzah Al-Fansuri mak ulama Aceh. Tersenyum-senyum, teukhém-khém wajah Hamzah Fansuri. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau tersenyum-senyum wajahnya. Pakon lôn pancong beliau, takot sesat aneuk-aneuk muda laén nyang jak beuet bak gobnyan singoh. Hai dipahami bahasa Hamzah Al-Fansuri. Beliau tidak sesat. Nyan. Cuma saya memahami bahasa beliau, masa Tuhan lam ulée gobnyan, tapi secara syariat payah pancong. Tapi belum tentu beliau sesat. Teungoh teukhém-khém nyan hai mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulée droe, geumé keudeh kubu. Gohlom na ulama hanya turôn donya nyoe, gobnyan ka hana lé nyawöng ka maté, badan khong geubeudôh badan geucok ulée keudroe, geumé kubu lagée rumoh idang meulot. Dub nan pakon geucok ulée droe, geupeumulia ulée lé Allah. Tuhan lam ulée kée dan lam keupiah kée hai Raniri. Geupeumulia ulée Hamzah Fansuri, geubeudôh badan geucok ulée geumé kubu. Keudeh ateueh pucak gunong geupeuék, lôn tuan ka trok tuan langkah inan. Ngon tak ngon meulayeue kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Maka geuboh nan Ujong Pancu Banda Aceh. Dumnan leubeh ulama Aceh nyan. Maka geutanyoe tingkat-tingkat geutanyoe hana layak takheun sesat keu ulama. Bék sagai-sagai neukheun sesat Abuya Amran Wali mak beuh. Beliau beuna-beuna ulama, pemahaman bahasa ulama Aceh berbeda-beda. Lôn boh contoh saboh. Na saboh meja, nyoe meja. Nyoe Abu Tumin duek. Abu Tumin. Nyoe Abu Amran. Geucok sipedol lé Abu Amran. Geutuléh angka 9. 9. Geutanyong lé Abu Amran bak Tumin, "Tu peue teuma lôn tuléh?" Kareuna Tumin blah deh geuduek, nam. "Nyang lôn tuléh 9 hai Abu Tumin, deumi Allah nyang lôn kalon nam." Kareuna Abu Tumin jong jih geuduek. Tidak ada hakim untuk mendamaikan orang ini. Kecuali ureuëng nyan dua tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah deh. Subhanallah, beutôi nam lagée kheun Tumin. Beutôi 9 lagée kheun Abu Amran. Nyan hai mak hakim. Maka tingkat geutanyoe gohlom jeuet tapeu, gohlom jeuet tapeusesat Abu Amran nyang beubeutôi-beutôi ulama. Kareuna ulama Aceh le that keulebihan-keulebihan mak. Jinoe di geutanyoe di Aceh nyoe gadoh tapaké siré keudroe-droe teuh. Hana taturi nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Contoh, bak siuroe taduek-duek lam warong kopi tabaca koran Serambi. Meutuléh bak koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Kon khieng tateumeunak. Gét that geulet ma gurôn tuha ka 70 thon mantong geumeuzina biet-biet biadab tanda donya keuneuk kiamat. Geuseuôt sidroe ureuëng tuha nyan hai aneuk kupeugah bak donya karab kiamat ureuëng tuha geumeuzina. Geupeurkosa aneuk gadih. Malée that nanggroe Aceh. Tapi na mak lôn lakée meuáh bak droeneuh. Meunyoe neudeungoe sidroe ureuëng tuha geupeurkosa aneuk gadih bék sosah neuh mak, bék yo neuh. Hana peue-peue. Sabab ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih nyan saban that-that lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé na mak. Gohlom teuntée jeuet padé. Geupeuroh-roh langai lam tho, geupeuroh-roh langai lam tho. Adak di mata langai hai tamong lé lam bak naleueng hai tamong. Bak binéh bak naleueng meucumai biôk meunan. Meukuét bak naleueng meunan biôk. Han lé, han lé tamong mata langai lam tanoh. Bék yo neuh, bah geumeuzina keu ureuëng tuha nyang keunong-keunongan keuneuk woe bak Allah. Susah ka maté geuh. Dan dak ditoh ujeuen pih ka ujeuen rayeuk, mak ujeuen plueng, breng ujeuen meunan sigoe. Meulam bak padé han rata, bék yo neuh. Ilôn hana yo ureuëng tuha meuzina. Nyang yo kamoe jinoe na ya, kon ureuëng tuha meuzina neueu. Nyoe gata-gata nyoe dari SMP phon ka meuzina. SMA ka meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, sampai kah jeuet keu pejabat negeri mantong ka meuzina teumoe Aceh nyoe. Nyan nyang yo kamoe padub ploh thon teuk ka neuk meuzina teumoe Aceh nyoe. Hana peue-peue ureuëng tuha jih meuzina, keunong-keunong geuneuk woe bak Allah rusak ka maté geuh. Golom teuntée na neuk, nyoe generasi-generasi akan datang nyoe mak, nyang yo geutanyoe akan datang mak eu. Leubeh-leubeh lom inoe kana HP saboh sapo bak jaroe. Mak, HP peunteng dunia akhirat mak, peunteng. Malam ulôn tuan dakwah di Caleue, bak meuseujid Caleue, tamong SMS saboh. Meuninggal Abu Panton Abu Ibrahim. Lôn tuan bi peuman lam dakwah, Abu ka geuwoe bak Allah. Jenazah beliau dalam perjalanan menuju Panton Labu dari Medan, insya Allah jam 5 subuh sampai jenazah beliau. Kamoe lheueh dakwah di Caleue beurangkat sama-sama jak jemput, jak preh jenazah Abu Panton, teumasok ulôn tuan ngon Abu Lam Kawe meurumpok phon jenazah Abu Panton. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse. Meuninggal Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan di Banda Aceh. Lôn tuan bi pengumuman dalam dakwah. Maka HP hai mak peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntra dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. HP nyoe dimat lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, untuk apa sih? Na beungéh lé mak neukheun keu ureueng inong pelacur, bék beungéh neuh mak. Watée takheun keu ureueng inong pelacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan pelacur na ya, pelayan lelaki curang. Keupanjangan pakon geuboh na ureueng inong pelacur, makna jih pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumé hitam jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, gohlom na. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe mai éh, gohlom na dukon. Keucuali SMS. Maka SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Nyan jeuet cok aneuk gadih. Ngon nyan jih meucewek aneuk jinoe mak eu, ngon HP. I kamoe jameun mak na meucewek teuh keu nyak 4 thon sapo. Ilôn na lôn cewek jameun dua lé ngon Kartini. 4 thon. Cewek kamoe jameun hanya subhanallah, entai inoe mantong teuingat ku. Seunang that-that kamoe meucewek jameun. Icah ulée kamoe. Ilôn peuet boh jok surat lam aneuk inong jameun saboh ku tijak balah. Lagak that-that kata-kata aneuk gadih jameun watée jok surat pantôn lam surat macam-macam. 4 thon. 4 thon kamoe meucewek hana jak-jak bak rumoh cowok. Cowok hana jak bak rumoh cewek. Meunyoe na geumé lé mak sigoe-goe lam dakwah geupeuduek bak teungoh, kamoe cowok dong bak pageue ngieng cewek na geumé. Oh, na geumé deuh boh langgui 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgui deuh meukalon 3. Buleuen itheun. Lé peugét broh leumo seupôt jak-jak lam jirong lhée, si Li, si Wot, si Eng, si Him lôn. Jak-jak meu'en kamoe sôk luweue sandal king pasoe gamba titik sandura langkéh, jak-jak ikeue rumoh cewek lé peugét broh leumo yuk-yuk abah lam jirong. Ôk seugot kamoe meusebeng lagée nyan maplang teupiep. Boh ôk mi, ôk mi, mis Paris, mi leukek kamoe boh, jak bak rumoh cewek. Hana tamong lam rumoh, jak keu rumoh. Bak meukeulileng keu rumoh bak reunong adée ija, adée rok dalam ngon gutang BH. Nyan kamoe 3 thon itheun. Rok dalam meukalon mantong meuadée bak reunong adée ija, 3 thon kamoe itheun. Inoe ulée-ulée kalang rok meusijeuem hai theun. I kamoe meucewek jameun hanya contoh bak Nabi Sulaiman alaihissalam. Cewek kamoe jameun. Nabi Sulaiman bak siuroe geuundang bubena ticém lam donya nyoe, geuundang bak ustana geuh nyan mandum pakon. Geuluh bulée dua ôn sapo geulhi meulinggoe Nabi Sulaiman, kareuna jameun hana AC dan hana kipah angén. Teuuem that-that lam meulinggoe, geupet geutipék bulée-bulée ticém tu bak puyôh keunong luh bulée dua ôn, pane puyôh, pane bulée puyôh keunong luh sidua ôn. Soe nyang hana trok keunong huköman koh takue. Nyang hana teulat trok totôp beuragoe ka geusida siking ngon koh takue. Nyan nyoe siking ka lheueh gasah diam, nyoe trok totôp beuragoe teulat langsong koh takue. Bah hana trok, hana teulat that-that trok. Rupanya keubeutulan trok Muhammad Atop Baragoe di akhé. "Assalamualaikum Nabiullah." "Waalaikumsalam." "Ha? Teulat that trok, ah?" "Pakon?" "Lôn lakée meu'ah Nabiullah, lalée lôn bak nanggroe Saba. Awai lôn teubang bunoe teupilat that-that trok lôn, ya Rasulullah." "Pakon?" "Bak lôn sama-sama lôn kalon Putroe Balqis geuduek bak traih rumoh geuduek inan. Lagak that-that Putroe Balqis Nabiullah, watée geukhém Putroe Balqis rab putôh rab mata kée keunong kilat igoe gobnyan. Man peue pasai pungo kah lagak Putroe Balqis?" "Kon meunan Nabiullah, bak lôn kalon lagak that-that Putroe Balqis, andai kata jeuet keu jodoh droe Nabi Sulaiman cukup cocok. Nyoe nyan jeuet keu peurumoh droe." Oh, ka pinah sikin sigoe sah, hana jadeh koh takue lé. Nah. Goe. Tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb kiban Nabiullah. Meunyoe kuboh kah keu seulangké lôn ngon Putroe Balqis, ka tem? "Oh, siap Nabiullah." "Meunyoe siap, preh siat kupeugét surat saboh. Nyan aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan, aneuk muda beujeuet hafai surat nyan beuh. Lôn kheun mantong bak amplop surat, dalam amplop tanyong bak abin teuk." Ha, bak amplop surat, geupeugét surat Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman meucewek ngon Putroe Balqis. Geucok pulpen geutuléh, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Heh, cok goe jak jok Putroe Balqis, tiek lam leumong jih. Bék ka jok bak menteri, langsong lam leumong jih. Dikab surat Atop Baragoe dipeupo nanggroe Saba, bam ditiek lam leumong Putroe Balqis. Óh bak kalon lé Putroe Balqis surat Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Meutiti Putroe Balqis pucat bibi-bibi geumeutar, "Ya, ya Allah, ya Tuhanku, Sulaiman ka trok geujok surat. Nyoe pasti keuneuk lakée meukawen ngon lôn. Seudangkan ngon agama Islam, tanyoe agama seumah mata uroe." Geukirém utosan lé Putroe Balqis bak Nabi Sulaiman, peue talakée meu'ah bak Sulaiman, tanyoe akan tameunyeurah keupada Sulaiman alaihi salam. Nyan bak uroe nyoe lôn ka trok surat bak Nabi Sulaiman. Atop Baragoe héh teukhém gisa bak Nabi Sulaiman. "Nabiullah, puwah that kée Nabiullah." "Pakon?" "Ban kutiek surat nyoe Putroe Balqis pucat bibi-bibi geumeutar cukup yot. Insya Allah jadeh droe meukawen Putroe Balqis, hai Nabiullah." "Beureh, beureh kah Atop Baragoe. Beujak keunoe kubi hadiah kah." Maka Atop Baragoe geubi lah hadiah, geupeuduek lah kulah kama Atop Baragoe. Nyang keujeuet Atop Baragoe hai mak nam jabut ôk biôk nyan kulah kama hadiah Nabi Sulaiman, kana beunar seulangké Putroe Balqis jih beutôi-beutôi hana sulet jeuet keu seulangké. Maka 10 boh binatang nyang tamong lam syeuruga Allah. Maka droeneuh ka trok-trok keunoe mi dan ayah aneuk muda beuna duek binatang nyan mantong. Ijih binatang tapi ka geujamin syeuruga lé Allah. Beuna duek binatang nyan mantong. Toh binatang 10 boh? Nyang peutama, Atop Baragoe seulangké Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Nyang keudua, unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Kibaih gantoe takue Nabi Ismail alaihissalam tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Marpati nyang toh boh bak Guha Hira tamong syeuruga. Rambidien nyang peugah eumpung bak Guha Hira tamong syeuruga. Tarum nyang lhi tapak Nabi tamong syeuruga. Asée aulia tujoh tamong syeuruga. 10 boh binatang hai mak tamong syeuruga. Nyoe droe-droe nyang ka trok keunoe beuna dub asée aulia tujoh mantong. Asée aulia tujoh memang jih asée, tapi geutamin syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe ureuëng Islam hai mak gohlom teuntée geujamin. Taseumbahyang uroe malam hana pre-pre sidroe simalam limong boh watée untuk peuriksa seumbahyang, seumbahyang gohlom geuteurimong lé Allah. Ureuëng inong meunan, ureuëng agam meunan. Meunyoe na ureuëng seumbahyang 50 droe, meunyoe na nyang geuteurimong seumbahyang tingkat 20. Jeuet meunan kupeugah. Le that-that ureuëng gohlom geuteurimong seumbahyang mak bak sami Allah. Cacat pahala seumbahyang teuh bak sami Allah. Sami Allah mak hantom tapeuriksa-peuriksa, tateumeunoe bak nek maneh jameun tak Tuhan lagée nyang takheun sabe. Nyang le ureuëng kheun sami Allah meunoe. Nyoe ngon kon neudeungoe keudroe neuh treuk. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang walaupun umu neuh 60 thon. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang, cacat bak sami Allah. Oh man hai Teungku, malam nyoe baru kudeungoe keu lagée nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Yang pertama makna layan mil, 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 من شيء بعد. Nyan nyang beutôi. Meupake teungku sabe kumaté min hana peue-peue, ma Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Singoh watée seumayang suboh neuubah laju. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Yang pertama makna layan mil, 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 من شيء بعد. Singoh watée seumayang suboh neuubah laju, beurati singoh lheueh seumayang suboh droeneuh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang jih peunteng that tapeugah pengajian ma. Leubeh malam tanyoe Pidie nyoe cukôp malée meunyoe hana muphom bak agama. Le that ulama-ulama nyang leubeh Pidie mak. Tacok saboh Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi. Nan soe nan Teungku Chik Pasi, Teungku Syekh Darussalam. Teungku Chik di Pasi watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu, meureubot janazah. Karena geuh ulama besar, mandum dilakée bri sinan makam beliau. Geujaweueb lé Teungku Abu Waido lam pusaka, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot janazah lôn nyak. Lôn damé jeuet neuk." "Jeuet Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geupeuteubiet saboh tongkat. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geulakée peutunjuk bak Allah. Ho nyang geurhom, ho nyang geutijok lah makam gobnyan. Geukeuih lé Allah bacut-bacut ngon angén meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tongkat ié leubeh keu mantanyong bak binéh pasi. Di sinan kheueh kuburan Teungku Chik di Pasi, geubunan Teungku Chik di Pasi ié leubeh keu mantanyong. Lhée goe lôn tuan dakwah ka di sinan. Watée tsunami baroesa mak meutabeng ié han trok keunan keuramat that-that Teungku Chik di Pasi. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée keu ureuëng bacut geurhom tongkat lé ulama Aceh. Abu Chik Waido Pidie mak. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh hantom peunah ijak beuet bak dayah, hantom peunah diikot majelis taklim, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batée, peue dikheun nyan hai mat bak limé akai teungku. Peugah tatanyong mak akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyan ban keulebihan ulama Aceh, nyan di Pidie mak. Di Pidie. Teungku Chik Waido kheueh nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie, Teungku Chik di Pasi leubeh keu mantanyong nyang boh nan Blang Pidie. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langét Leumpeutu Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah Wahad, seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Leumpeutu, Pidie Jaya, mantong bak lapék kitab lapan. Nyang karang Akhbarun Karim, Abu Hasan Krueng Kalé. Na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie. Meuseujid Langgoe tanoh geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Abu Hasan Krueng Kalé geumeukawen u Aceh Rayeuk jeuet keu Aceh Rayeuk, geuboh nan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé nyan Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyan Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas nyan Syekh Haji Abdurrahman. Syekh Haji Abdurrahman Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil nyan Syekh Haji Lak Badah. Syekh Haji Lak Badah nyan Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geuboh nan Syekh Tujoh Abu Hasan Krueng Kalé. Ahli nyan, nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syamaun Gahru Teupin Raya. Pakon geuboh nan Syamaun Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak geuh, Harun nan yah, geuboh nan Syamaun Gahru. Gobnyan cipta nama TNI di Indonesia, nyan dari Pidie. Ahli nyan lom sidroe teuk. Nyang cipta MUI, Majelis Ulama Indonesia, Abu Abdullah Ujong Rimba, Pidie. Gobnyan nyang cipta nama MUI, teudong MUI Jakarta. Di Aceh geuboh nan MPU, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Iskandar Muda hai mak umu 9 thon, ka jatah duek sultan. Hana geuteurimong jatah sultan Iskandar Muda, geujak beuet lé gata tuek lé Allah, ho geujak beuet, keunoe Pidie. Bak soe geujak beuet? Bak Teungku Chik Dirubée. Nan desya mak nan Teungku Chik Dirubée, Dayeng Mansur. Nan Teungku Chik Dirubée, Dayeng Mansur. Keunan geujak beuet Iskandar Muda. Ayah Iskandar Muda Meukuta Alam di Meureudu. Geumeukawen Raja Meukuta Alam keudeh u Darul Kamal Aceh Rayeuk, Peukan Bilui, aneuk Raja Darul Kamal. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa, ayah di Meureudu, Pidie. Nyan ayah Iskandar Muda. Geumeukawen u Aceh Rayeuk, lahé lah Iskandar Muda. 9 thon umu Iskandar Muda, geujak beuet keunoe Rubée, bak Teungku Chik Rubée Pidie. Gét that-that malem geuka beuet. Geukheun lé Teungku Chik Rubée, "Iskandar Muda, gata ka jeuet tawoe u Aceh Rayeuk, gata jabatan gata peumimpin nanggroe Aceh, Sultan Iskandar Muda. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda nyang jeuet-jeuet keu aneuk tanyoe peujuangan GAM, beukateupeue nyak po nanggroe Aceh nyoe lhée droe. Ngon nyan ka musyawarah teukeudi kamoe hana lé singoh. Lhée droe po nanggroe Aceh. Gubernur kon po nanggroe Aceh. Bupati kon po nanggroe Aceh. Menteri kon po nanggroe Aceh. Presiden leubeh-leubeh kon lom nanggroe Aceh. Kon nyan po. Po nanggroe Aceh nyak lhée droe tok. Ngon nyan ka musyawarah nyak meuhasé Aceh. Toh lhée droe. Nyang peutama Tuanku Sultan. Nyang keudua Teuku Raja, amphon tawoe ulée balang. Nyang keulhée Teungku, nyan po nanggroe Aceh. Hana nanggroe di donya nyoe nyang geuboh nan Teungku keucuali Aceh. Ma ulama toh Teungku, ulama laén, Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Walid, Ayah, Tu, Walidi, nyan ulama. Lé ulama nyan geupiléh sidroe kalangan ulama beujeuet keu raja, geuboh nan Teungku. Setiap raja, ku, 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 raja. Tuanku, raja. Teuku, raja. Teungku, raja. Ulama tapi raja, peunutoh. Ngon nyan ka musyawarah nyan baru beutôi nanggroe Aceh. Maka po nanggroe Aceh lhée droe. Maka 13 droe ulama lam buku Aceh diteken di Seunok Geutanyoe hana beurani prang, jak cok buku bak lôn Banda Aceh. Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok nyan, carông kalon kutika. Teungku di Anyong dari Arab. Teungku Lam Peuneuen, pelindung tanaman lada, ahli pula lada. Teungku Abdul Qadir, Islam 100%. Meusidroe hana geuboh Abu, mandum Teungku. Teungku Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk breng di Belanda mak sinaleh sigunca hamampan. Teungku Lam Pisang. Teungku Pantai Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala. Weuet ibu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, khauri meuleut, khauri laôt, khauri glé, khauri peusijuek bajèe padé, khauri peusijuek bajèe kayèe, nyan buet Teungku Pantai Ceureumen nyang pencetus khanduri bala. Maka nyan khanduri nyang kon bid'ah, nyang kheun-kheun bid'ah neujak pap asèe neujak keudeh. Hana neubeuet kitab droeneuh. Nyan, nyang kheun bid'ah. Nyan ulama, 13 droe ulama. Lheueh nyan Teungku Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyang sidroe teuk ka tuwoe lom nama buku tuwoe lom mé. Sumpah diucapkan di kuburannya dianggap majur. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting, dan banyak teungku-teungku lé. Nyan mandum hai mak po nanggroe Aceh, raja, raja, raja hana geuboh nan Abu. Nyan dum hebat nanggroe tanyoe. Maka Teungku Chik di Tiro, Teungku Chik di Rubai, gurèe Iskandar Muda. Geubeudôh Iskandar Muda geujak woe u Aceh geudong sultan. Geubeudôh Teungku Chik Rubée geumeurangkap u Aceh, geumeureumpok ngon mak Iskandar Muda. Pocut, trok langkah lôn keunoe lôn keuneuk jak geumadè bak droeneuh Pocut. Peunan Abu, seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah terasa sepi. Maka trok langkah lôn tuan keunoe Abu, Pocut, lôn jak lakèe Iskandar Muda, lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani, neubri. Gèt Abu, lôn lakèe idin bak abang ilèe. Geuidin lé abang mak Iskandar Muda, peunikahlah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik di Rubée Pidie. Lheueh geumeukawen Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Chik di Rubée Pidie, lahé aneuk mak dua boh. Yang pertama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuk lahé saboh teuk inong ka tuwoe lôn nan hana lôn mé buku nyan. Nyang keulhèe Mirah Pupuk Abdul Jalil Syah, aneuk bak Putri Gayo. Maka Iskandar Muda Mirah Pupuk keunong rajam. Pakon? Dijak peungaroh, difitnah, Mirah Pupuk geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda ka geupeudong huköm saboh di Aceh, huköm zina rajam. Beurangkasoe mantong zina teutab rajam. Nyoe ditudoh aneuk lôn dimeuzina. Peue lôn rajam atawa bèk? Geuseumayang tahajud Iskandar Muda simalam geulakèe peutunjuk bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn hana lôn kalon dimeuzina, tapi ditudoh aneuk lôn meuzina. Meunyoe hana lôn rajam aneuk lôn, pakri lôn rajam aneuk gob, ya Allah, singoh. Nyang meunan teuseurah bak Droeneuh Allah, neujok peutunjuk bak lôn. Mirah Pupuk lôn rajam atawa bèk?" Keuputosan Iskandar Muda, Mirah Pupuk wajéb rajam. Masalah meuzina teuseurah bak Allah. Iteubiet kata-kata dua krek watèe keuneuk rajam Mirah Pupuk, mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adak hana pat tamita. Wahai ulama Aceh, lihatlah di hadapanku anakku satu-satunya Tok Agam. Meunyoe maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adak hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam Mirah Pupuk lam buku Aceh. Nyan ban hemat bak geupeudong huköm lé Iskandar Muda di Aceh. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani keunoe Rubèe hemat, geuboh nan saboh lé Teungku Chik di Rubèe, Lorong Syarif. Iskandar Muda watèe geunyang linto barô geuwoe Putroe Sani, na geupeugöt jurông saboh lé Teungku Chik di Rubèe, geuboh nan Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Jinoe hemat Lorong Syarif nyan ka geuubah lé ureueng geutanyoe disinoe di Rubèe, geuboh nan Lorong Ceurapèe. Lorong Ceurapèe. Mohon perbaiki kembali. Bak duek-duek pun teujaga hai Syarifi, peue Syarifi kon Ceurapèe, ka geuboh nan Lorong Ceurapèe. Padahai geuboh nan lé Teungku Chik Rubèe Lorong Syarif, lorong mulia rot geuwoe Iskandar Muda, mak eu. Nyang keujeuet hemat peunteng that-that tapuwoe adat istiadat keumbali di Aceh. Nyang puwoe adat Aceh droeneuh mak ureueng inong-inong. Kon kamoe agam. Neupuwoe adat-adat di ureueng inong-inong nyang puwoe. Kenapa ka lôn tuan peugah lagèe nyan? Geutanyoe ngon Rasulullah hana jiôh keuturonan mak. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta. Yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Tujoh boh keuturonan Aceh ngon Ali bin Abi Thalib. Ulôn tuan na geuundang keudéh Mugo Rayeuk u Kawai 16 mak. Geusambot lôn tuan lé masyarakat Mugo Rayeuk adat Aceh Barat. Geupeuduek lôn tuan di kaso kuneng. Di sampéng lôn tuan na geupeuduek bantai kuneng dua boh. Rot uneuen lôn tuan geuduek ureueng tuha sidroe umu nyan sikureueng ploh thon, geupakèk pakaian adat Aceh Barat, pakaian Teuku Umar Johan Pahlawan. Cukup tuha ka ureueng. Lheueh pajoh khauri lôn tanyong bak ureueng tuha nyan, "Abu, pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16?" "Oh, Teungku, seubab geuboh Kawai 16. 16 droe ureueng óh tatak han lut. Tatimbak han pajoh lé aneuk budé kubai geuh, geukawai Teungku Umar Johan Pahlawan. Geuboh nan Kawai 16, peungawal Teungku Umar Johan Pahlawan 16 droe ureueng, geuboh nan Kawai 16." Nyan ban keujadian nama-nama di gampông geuboh nan mak. Maka beureukat-beureukat that nama gampông nyan. Nyan Maulana Ishak hai mak, rhot keudéh u Takengon. Peungaroh di Aceh, beda bahasa gadôh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku, lôn woe di Meulaboh. Ho rot neuwoe, rot Gunong Geurutée, kon Geurutée hai mak, Guru Geuthée ya. I balek inan Geurutée, Guru Geuthée. Na saboh makam di ateueh pucak tapajoh-pajoh u muda sinan, nyan Guru Geuthée, nama Syekh Amri. Hana tho-tho ié bak kubu nyan. Geuboh nan lé ulama jameun Guru Geuthée, i balek inan Geurutée. Pane neuwoe, lôn woe Banda Aceh, ho rot neuwoe, rot Gunong Seulawah, kon Seulawah, salawah, seulaweuet keu Nabi, tabalek nan taboh nan Seulawah. Maulana Ishak rhot keudéh u Gayo. Geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak. Padahai kon Gampông Itak, Maulana Ishak atawa Keurajeuen Ishak, geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak dalam bahasa Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh beda gadôh sejarah di Aceh. Padahai Maulana Ishak mak ureuëng hebat that-that lam nanggroe Aceh. Geupeurintah lé Iskandar Muda jak peuislam ureuëng u Asia Tenggara, teumasok geupeuislam ureuëng di Pulo Jawa. Trok keudeh geupeupuléh sakét aneuëk raja, sidroe aneuëk raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, kana jeuet geupeuubat aneuëk raja, Raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, geupeunikah lé yah geuh ngon putri Sunan Giri, Maulana Ishak, meulahirkan dua orang putra. Nyang peurtama Raden Rahmat, keudua Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh, geumeukawén ngon putri Sunan Giri. Maulana Ishak geukirém lé Iskandar Muda jak peuislam raja Cina u Provinsi Shanghai, nan raja, Raja Xiang Ho. Dikalon lé raja Cina seulama na Maulana Ishak bak Cina, leupah le awak Cina teubiet agama Hindu tamong agama Islam. Iyo Cina nyan. Beudoa dipakai ulama Aceh, orang Hindu keluar agama Hindu masuk agama Islam. Oleh nyan raja Cina nyan cukup yo ka Aceh, sabab di Aceh na raja sidroe teuk, raja inong cukup hebat mak ureuëng inong. Pasukan inong balée Laksamana Malai Hati. Nyoe meunyoe geujak Laksamana Malai Hati keunoe Provinsi Shanghai meunyoe geuprang bisa talo. Kana Laksamana Malai Hati pasukan inong balée cukup beurani di thée di donya mak. Maka raja Cina le that akai, langsung diangkat aneuëk nyang inong menjadi raja untuk silaturahmi keunoe u Aceh ngon Laksamana Malai Hati. Nan aneuëk raja Cina nyan mak, Putroe Neang Teng Meng. Neang Teng Meng diangkat menjadi raja untuk silaturahmi sigohlom geujak raja Aceh keudeh. Laksamana Malai Hati geujak keudeh, dikirém aneuëk lé keunoe silaturahmi, dibersaudara antara aneuëk raja Cina ngon Laksamana Malai Hati, diangkat aneuëk menjadi raja. Dikirém keunoe u Aceh mak aneuëk keunoe, silaturahmi ngon Laksamana Malai Hati. Dikirém teuntra keunoe u Aceh 100.000 droe. Jai that dikirém teuntra. Teuntra dari Cina pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh lahé bajée koko takue Shanghai geupakai di ulama-ulama. Ya, nyan bahasa Cina ya. Kon bahasa Aceh, koko takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Nyang geuboh nan bajée koko takue Shanghai. Nyan takheun bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Nyan bahasa Aceh. Geuboh nan koko takue Shanghai. Nyan tuléh bahasa Aceh. Kirimlah keunoe u Aceh. Geusambot baik mak raja Cina lé Laksamana Malahayati. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Nyang keu uroe nyan mak lahé payong kuneng hana ija, hana warna kuneng. Lagée warna nyan payong. Ngon payong kuneng geusambot raja Cina lé Laksamana Malahayati. Lheueh geusambot raja Cina ngon payong kuneng, ureuëng geudong Laksamana Malahayati mak. Ho rot geusambot bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe, rot lam pulo geumeudarat rot Krueng Aceh, geuteungoh bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe nyang ka geulheueh lé Pak Amin, di sinan geumeudarat putroe raja Cina. Geusambot ngon payong kuneng. Uroe nyan keu lahé di Aceh, sambot dara barô ngon linto barô, wajéb ngon payong kuneng, geupeugét lé Laksamana Malahayati, geupeuhareuem ngon payong itam, geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem ngon payong ijo. Payong itam geupeuwajéb intat janazah u kuburan, payong ijo sambot ulama-ulama, payong mirah trok Megawati sigoe-goe ataupun Mualem, nyan ngon payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng, teutap sambot linto barô ngon dara barô. Uroe nyan keuh geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Soe boh nan Peunayong? Laksamana Malahayati nyang boh nan Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geupeupayong raja Cina ngon payong kuneng, geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Nyan hai mak buet ureuëng inong, duna hebat ureuëng Aceh. Bèk neukheun buet ureuëng agam. Hebat that inong Aceh. Maka wajar ureuëng inong Aceh beujeuet keu DPR, beujeuet keu DPR RI, beujeuet. Hana bangai inong Aceh. Geucok putroe Neang Teng Meng puwoe istana. Trok istana keudeh geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan putroe, kenapa enggak datang tuan raja ke Aceh?" Nyoe basa nyoe pakon hana geujak lakoe keunoe. Watée nyan mak geuklik putroe Neang Teng Meng seudeh meurijih-rijih mata, geujaweueb deungon seudeh, "Wahai Laksamana Malahayati, terima kasih atas bertanya. Saya tidak punya suami. Jumlah suami saya 95 orang. Semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." Astagfirullahaladzim, 95 droe lakoe droe mandum meninggal dunia, ya, ketika bersetubuh dengan saya. Kenapa sampai begitu, wahai Laksamana, wahai putroe Neang Teng Meng? Ini rahasia, ya. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah silaturahmi dengan Laksamana Malahayati ke Aceh. Nenek saya di Aceh menganggap banyak dukun-dukun sihir, banyak ilmu-ilmu sihir, banyak penjahat-penjahat di Aceh. Karena saya putri tercantik di Provinsi Shanghai, Nenek saya takut saya diperkosa orang tak tanggung jawab. Secara diam-diam nenek saya memasukkan mintra beracun dalam tubuh saya, dari ujung kaki sampai ujung rambut. Sampai malam ini masih ada mintra beracun dalam tubuh saya. Maka tidak ada seorang laki bisa sentuh tubuh saya. Semuanya mati meninggal dunia. Astagfirullahaladzim. Lam tuboh droe mintra beuracon nyoe, hana ureueng agam nyang jeuet meukawen ngon lôn, mandum maté. Geuci cuba lé Raja Aceh, teutap meuninggai sidroe Raja Aceh di Aceh. Nyang laén mandum meuninggai nanggroe Cina. Oh, mintra beuracon lam tubohmu, ya? Iya. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, jodoh kamu di Aceh ini, wahai Laksamana Malahayati. Wahai putroe nyang teumieng, siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam mak putroe nyang teumieng lé Laksamana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geupeucap dua kalimah syahadat. Geutamong Islam Raja Cina mak putroe nyang teumieng lé Laksamana Malahayati. Lheueh geutamong Islam, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati nyang teuhôi jinoe mak Putroe Neng. Ha, nyan Putroe Neng. Nama asli Neang, bahasa Cina. Tingming nama gampông. Lheueh geupeutamong Islam lé Laksamana Malahayati, geusingkatkan nama, geuboh nan Putroe Neng. Nyan na gamba bak ulôn tuan sebelum beliau Islam dan na gamba bak ulôn tuan setelah beliau Islam. Óh lheueh nyan geulama lé sidroe ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam, lakoe Putroe Neng, dari nanggroe Hudam keu nyoe, aneuk Abu Lam Peuneuen, nama gobnyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, Habib lakoe gobnyan. Nyan keuh ureueng hai mak nyang jeuet tawa bisa bak tuboh Putroe Neng, geumeukawen ngon ulama Aceh. Lahé aneuk inong, inong, inong hana aneuk agam. Maka Matang Geulumpang Dua Lhokseumawe, Bireuen le that-that ureueng inong Aceh keuturonan Putroe Neng. Dub nan mulia nanggroe nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka peunteng that-that mak tapuwoe adat istiadat tanyoe. Nyang keuh lagèe lôn peugah bunoe hai mak, adat istiadat ka tatuka-tuka di tanyoe mak. Ureueng jameun kalon teuka geuhôi aneuk-aneuk beujeuet woe ibu. Watèe mo blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timfan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu ngon kueh bengkang, beu-ék peusaban ngon kueh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet teun adèe, oh tapé ngon bengkang, oh jampang-jampang, buleuen puasa beucarông magun, peugöt hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula, oh watèe mo blang, beujeuet neuh eumpang, ngon mayum tika, beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, oh jampang-jampang, neutampai ija, neupeugöt wirid, oh meu'en aresan, oh jampang-jampang, musibah teuka, peugöt keulompok, lakèe bantuan, peugöt kumpulan, ibu PKK. Nyang puwoe adat istiadat di Aceh droeneuh ureueng inong-inong kon kamoe agam beucarông magun. Jinoe kadang-kadang óh tajak bak khauri bak mulod tapajoh mulod rasa makanan ka beda mak. Alat ka gob péh, santan ka gob ramah, bumbu ka gob adôk, hana lé buet droe teuh. Meunyoe ikheun lakoe singoh inong dek ka tagun kuah reunang hawa, ban ditagun paih reuneng tapajoh. Tagob adôk man, hana lé carông-carông ureueng inong Aceh mak. Jinoe lagèe Banda Aceh meuapam hana muphom lé kamoe idéh. Isinoe muphom mantong mak apam? Muphom. Apam hai mak nyan bahasa Aceh. Bahasa, bahasa droe asli afwan bahasa Arab. Pakon bunan afwan, ureueng Arab nyang na meusalah ngon huköm adat kota Meukah geudeunda 100 apam. Pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon ngon timphan mantong, timphan mangat peugöt jih. Timphan mangat bak tapeugöt keu lagèe apam. Apam payah bak tapeugöt, han jeuet balek jih. Meunyoe tabalek apam, meubalek donya. Maka sicarông-carông ureueng teuk apam diyueb bèk angoh di ateueh beutrok masak geubunan apam. Ha, nyan kueh adat bak donya di Aceh. Ilôn hai mak di Banda Aceh na peugöt perlombaan teut apam di kota Banda Aceh. 30 droe ureueng inong tanyoe dari Pidie tinggai idéh. Perlombaan teut apam. Nyang carông-carông teut apam keuneuk hadiah kompor gas saboh sapo. 30 droe ureueng inong Ulôn bak anteuk apam 27 droe nyang hana item leukang apam bak punggong beulangong. Hana lé carông ulôn teuk apam. Han leukang apam. Payah tadendeng bak talekang apam punggong beulangong, beubeulangong beuet. Kadang hana tu'oh lé bak gadôk teupông. Nyan kueh adat, mak. Nyan di kota Makkah gohlom gadôh adat nyan, mak. Ilôn ngon Abu Pia Pasi teumasok Abu Imum Syik. Kamoe seumpat rawon-rawon kota Madinah geumé lé Abu Pia Pasi jak pajoh apam ureuëng Arab. Lôn kalon apam ureuëng Arab mak hana saban lagée apam tanyoe Aceh. Bèk lé peuneuhing keuneuk peugah keu apam tiak beu teuh. Apam ureuëng Arab mak, jiôh that beda ngon apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Arab mak le rayeuk tubai. Hai kana ureuëng kheun tapeugah nyan, tan lagée buet tapeugah. Apam ureuëng Arab mak le rayeuk tubai, ubé noe muka apam. Ngon Abu Imum Syik kamoe jak pajoh apam ureuëng Arab. Tubai noe. Tapi cara pajoh apam ureuëng Arab mak ngon kuah lontong jih, kon lagée tanyoe sinoe, ngon kuah lontong. Apam ureuëng Aceh mangat, le ubit lipéh jih, tapi mangat. Pajoh ngon u tanyoe, ngon kuah tuhée. Nyan kueh adat nyang geupeudong ulama-ulama jameun. Nyan adat nyan hana tapeugah-peugah. Neukalon mak linto barô jameun. Linto barô jameun 3 buleuen diwoe bak dara barô, gohlom jijak pajoh muktamah. Malée that jameun, nyan adat nyan. Ilôn watée keuneuk woe bak dara barô geukheun lé mak nyan, "Na kawoe tunong. Kuwoe mak pajoh muktamah dua aneuk ilée, pajoh bu ilée rumoh dua aneuk." Bèk kapajoh-pajoh muktamah mak tuan malée teuh. Nyan ka 3 buleuen kamoe woe bak dara barô gohlom jijak pajoh muktamah. I mak tuan lôn susah, peue lé lakoe sihat ini, hana pajoh-pajoh sapeue, beulacan tu payeh, kupeugah kuboh ulingang hai pajoh miôt tu bak. Lagée sapeue baroesa terasi kutilok ngon ubi peugah hai pajoh. Padahai lôn mak abéh saboh pingan lôn pajoh, tapi kamoe peutheun malée. Nyan dub linto barô jameun. 3 thon linto barô ka iwoe bak mak tuan gohlom puléh malée. Meunyoe mak tuan geuwoe keudè, linto barô dari rumoh keuneuk jak keudè meurumpok saboh jurông ngon mak tuan, nyan meunyoe kon mak tuan grob blaih di pageue meulintèe crôb lam jurông. Nyan 3 thon. Nyan malée jameun nyak beukateupeue. Linto barô jameun 7 malam ka iwoe bak dara barô, lheueh intat linto gohlom teupleuh boh langôi dara barô. Hana meucukéh kamoe lom, malée that-that. Ha. 7 malam ka. Éh ka keu éh meunan. I dara barô keu ujong tampông, dara barô, linto barô keu ujong para, keu mata ujong blek-blek. Padahai hanjeuet peulikot lakoe mak dosa. Nyan inong lheueh neumeukawen, hanjeuet jeuet bibi rông keu lakoe, huköm jih dosa nyan beuh. Watée lheueh meukawen, keu dara barô ateueh linto, keu linto ateueh dara barô. Nyang geuyue lé Nabi lagée nyan. Miseue jeuet sikeuneuk peulikot lakoe sigoe lakée meu'ah bang, neupeumeu'ah ku seumula, i blang meunoe sakét keu ieng, hanjeuet ku éh keunan. Maka meupeulikot droe nyan jeuet lakée idin. Man di dara barô jameun geupeulikot lakoe malée that-that, mak barô 6 malam geuwoe linto. Di dara barô sirai éh keu ujong mata ujong para blek-blek mata latée lé dara barô. 6 malam bang geuwoe bak lôn han meugeugli, aku sigoe dam di ka geuci-ci gli sigoe. Nyan duek lam pikeran ni. Dom drien mantong kamoe 3 malam. Dom drien. Di linto barô sirai éh blek-blek mata ujong tampông. Ka 6 malam kuwoe bak dara barô ikée gohlom kutu'oh kiban tameulai phon. Nyan dum bangai linto barô jameun. Bak lôn tuan mak di Trienggadeng sampoe dijak peungon lé jén di peurakan lé jén. Jén jameun cukôp gét akai teuh mak. Ijak peungon linto barô nyak rakan ngon dara barô. Gét that ijak jén malam ijak peulumpoe bak linto barô, sang-sang ijak pajoh mi calok grong-grong dua ngon dara barô. Lam lumpoe bak linto barô pajoh mi calok grong-grong. Jak ngon dara barô grong-grong, boh mi calok dua boh piréng. Geupajoh, geupajoh, geupajoh mi calok lam lumpoe ka 11 pingan. Padahai mak kan geupajoh linto barô kon mi calok, boh langgôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. 11 boh langgôi ka labah linto, sang-sang mi calok grong-grong di jén paléh. Pajan beuco rahsia sigoe, lam boh langgôi dara barô na kép supé saboh teudong bak neulangét linto ka paléh boh langgôi lagoe nyoe, oh mak, oh, oh, labah. Di dara barô ka jaga bacut-bacut ka ithée, woe ka nyoe. Ka kiamat boh langgôi lôn gak mamoh-mamoh ibang nyan. Dudoe, "Dek, ka peumeu'ah bèk kapeugah-peugah bak mak beuh. Nyang ka teueng lé kah nyoe memang ilôn sang-sang kulumpoe pajoh mi calok grong-grong, meunan padahai boh langgôi kah ikée kumamoh. Ilôn bang watée mamoh boh langgôi bunoe sang-sang kulumpoe di eu gutée kulé siben ilôn nyoe." Nyan keu malam nyan hai mak rakan dara barô ngon linto barô. Nyan malée jameun, malée jameun. 7 malam ka woe linto bak dara barô, gohlom teuplôh boh langgôi dara barô, linto barô jameun dum nan malée. Linto barô jinoe malam phon hai tapeusép ie mon. Malam phon. I kamoe meucawek mantong 4 thon nyan, ilôn peuet boh jok surat lani nang saboh kutip balah. Rot lilin crôb ateueh haleue kamoe baca surat trok bak cewek. Nah, subhanallah, kata-kata aneuk gadih jameun indah that-that. Ban trok surat lôn baca, trok ateueh haleue poh 1 malam kamoe lhèe meungon inan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Oma, hai mak, 3 minggu hana pajoh bu kamoe troe mak. Baca saboh nyatu meunumpok pantôn saboh teuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Oma, hai mak. Seunang that-that kamoe meucewek jameun, baca saboh nyatu meunumpok pantôn saboh teuk. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Ma, subhanallah. Kata-kata aneuk gadih jameun. Di akhé surat teuingat lôn pantôn saboh mak, antak malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Nyan kata-kata aneuk gadih jameun mak meunyentuh that-that. Peuet boh jok surat lam inong lôn saboh kutijép balah. Kareuna lôn hana lagak tulisan, pantôn pih han jeuet lôn. Lôn pantôn saboh bèk hana mangat sang-sang, bèk bangai that-that lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Ji Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn, seuntak malam nyoe mantong kukubah lam moto. Nyan kamoe meucewek jameun nyak 4 thon barô kawen. Meucewek jinoe hai mak kon meunan ngon HP. Subhanallah, ngon HP. Tulisan ka gob peugöt, gamba ka lheueh gob peutamong lam HP, tinggai tateugon-teugon mantong. Nyan meucewek jinoe ngon HP. Naudzubillah min. HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat mak. Ngon HP. Alai nyan pernah lôn kalon meucewek jinoe ngon reukan lôn saboh Banda Aceh. Ipai Medan cewek, cowok di Banda Aceh. Beurani gadih Medan dipeudeuh keumaluan teulanjang bak cowok Banda Aceh. Cowok hana segan-segan buka pakaian peudeuh bak cewek keudeh Medan. Nyan meucewek jinoe. Na neupeugöt rumoh inoe semi permanen, miyueb ateueh permanen. Neupeugöt kama siadek saboh, sikakak saboh, siabang saboh, bintéh bak meuruboh. Nyan bèk jitamong pancuri. Pancuri memang han jitamong, tapi lam kama sikakak tiep malam na jitamong agam. Lam kama siagam tiep malam jitamong sinong lewat HP tangan-tangan jinoe. Nyan hebat cara meucewek jinoe mak. Nyan cukup reuloh. Maka peunteng that-that mak didik aneuk masa diripong beuna tatem ngieng. Oh ka jeuet keuteung han jeuet lé tawa. Bak pat ranteng timoh droe leukang asoe watèe tahila. Nyang keujeuet keutika ureueng tanyong, "Hai Teungku, meunyoe Aceh mulia that-that, pakon Aceh geubri bala lé Allah, geubri tsunami lé Allah?" Geubri tsunami Allah di Aceh mak, karena Allah sayang keu nanggroe Aceh. Ulôn tuan watèe di Malaysia di Padang Balang, ditanyong lé sidroe aneuk gadih jak beuet di Yordan. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Nyak, ikah na kapeurah rhah manok? Na. Na itôh ék ateueh keramik meuseujid? Na. Na karhah. Lôn rhah, pakon karhah? Hana layak ditôh ék manok ateueh teumpat suci. Lam geureupôh na itôh ék manok? Le itôh ék manok. Na karhah. Lam geureupôh Teungku keupeue rhah teumpat tôh ék manok? Nyang kah tanyong bunoe meunan cit, pakon geubri bala di Aceh lé Allah, pakon han u Bali mantong? Di Bali hai mak hana payah geubri bala, teumpat trak ék manok sinan. Adak pejabat-pejabat di Aceh watèe ka leupeng keudeh u Bali geujak hong-hong keudroe geuh. Sithon sigoe jak mé keudeh, teumpat trak ék manok. Di Aceh mah hana layak ditrak ék manok ateueh keramik meuseujid, maka geubri tsunami geurhah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keusa. Nyang keudua, andai kata hana geubri tsunami di Aceh mak, Aceh beumaté ma GAM ngon RI, han item damai. Beumaté ma bansa Aceh, han item damai ngon RI. Geudamai lé Allah ngon tsunami. Watèe lheueh tsunami takalon pamflet meutuléh, "Damai itu indah." Memang hana salah damai itu. Tapi di Aceh kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Andai kata hana geubri tsunami lé Allah, beumaté ma bansa Aceh nyoe, han item damai RI. Geubri tsunami lé Allah. Lôn tuan mak watèe tsunami, tujoh droe meuninggai keuluwarga di Banda Aceh. Lôn tuan dipeuék lé di tampông Jalan Muhammad jam 4 uroe peumalam, opname lôn tuan bak rumoh sakét umum Kesdam. Watèe nyan lôn tuan plueng Jalan Ahmad Dahlan, beureumacam-macam cara sira plueng. Sidroe ureueng agam sampoe lôn sira geuplueng geuazan. Nyang sidroe geukheun qul huwallahu ahad. Nyang sidroe treuk ureueng tuha rot uneuen lôn hana geuteupeue kheun lé, geukheun doa lheueh bang deungon Allahumma rabb hadzihid da'watit tammah sira geuplueng. Rot wie lôn sidroe ureueng inong mak, geutijik pinggang siblah, geutijik bayi siblah. Di geuh nyan hana geumeuratéb dan hana geumeuucab. Iteubiet narit labah, "Ka paléh hai Teungku, ka paléh, cukôp manyang ié hai Teungku." Geutijik bayi sampoe abéh umu bak hotel Aceh teutab ka paléh meukheun. Meunan cara watèe tsunami mak. Ulôn tuan opname bak rumoh sakét Kesdam 4 uroe 4 malam, dipuwoe ulôn tuan Trienggadeng, alang dioperasi tuboh lôn di teuntra Trienggadeng, 21 uroe lôn balek lôn Banda Aceh, jak seutôt keuluwarga meuninggai. Hana lôn tuho jak mak sidroe lôn sagai Banda Aceh, keuluwarga hana meurumpok. Lôn bloe lilén sikrek nyang panyang lôn teut, lôn duek di ateueh toko, lôn peuék Quran saboh. Lôn mita ayat tsunami pat, ya Allah, ayat tsunami lam Quran. Geubri lé Allah malam keulhèe meurumpok ayat tsunami, padahai mak lam surat Yasin. Peureuséh lagèe lam surat Yasin, hana meuleset meubacut, neuciwoe neucikalon treuk. Barô saboh ayat Al-Quran, 370 ribèe droe meuninggai manusia di Aceh, rot nan damai Aceh baroesa nyak beukateupeue lé awak droe keuh. Lôn kalon lam surat Yasin, peureuséh hana meuleset. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat roh meujak u peuniti bak beungoh nyan. Peureuséh lagèe lam surat Yasin, hana meuleset. Neupatéh mak meutuwah hana bohong Al-Quran. Peue nyang geupeugah lam Quran trok. Ulo Jawa ka rasa tapi hana diakui lom. Nyang gab nyan kon musibah, kon bala, daga rusak positif negatif. Alayan banjir Pulo Jawa dipeusalah bupati. Dipeusalah Yanis, padahai banjir dipeusalah Yanis. Hana dipike nyan bala geubri Allah, hana dimaku lom. Meuledak gunong keu peudugoe. Di Aceh peudugoe keuneuk meuledak gunong beurapi mak, keuneuk meuledak gunong beurapi Simpang Lhèe. Geutunda-tunda geupeutreun bala Allah. Karena Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Maka lam surat Yasin 370 ribèe droe meuninggai. Watèe nyan awak Dalail Khairat di kota Banda Aceh yue karang saboh nazam bak ulôn, Teungku neukarang saboh nazam tsunami, lôn karang lôn bagi lam Banda Aceh. Irama jih meunoe. Wahai syedara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan kuburan. Aceh lhèe sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami bahasa di ureueng Jepang, meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama kabeh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan. Trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudéh ulèe lé bandum saré hana meupat. Nyang nasyid meuseujid dum aneuk miet di meusapat, teutuek ka reuntoh abéh duroh deungon tiang. Neuheun hana lé, sanoh karé ka lagèe blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah. Ureueng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé. Nyang nasyid meuseujid tangieng meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watèe lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulée lam geulumbang Syiah. Gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé, nyang nasyid meuseujid tangieng meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watèe lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulée lam geulumbang. Polres ngon Polda seureuta Brimob lingké, le that nyang maté boh até ureueng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan peugafan. Aceh lhèe sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Geubri tsunami lé Allah di Aceh, karena Allah sayang kepada ureueng Aceh. Andai kata hana tsunami, Aceh beumaté meuhai tem damai ngon RI, ngon nyan lahé damai mak neubi lé Allah. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Nyang keujeuet hai mak, pakon geuboh nan Aceh nyoe tanoh rincong. Geuglong rincong dua boh lé Sultan Iskandar Zulkarnain. Masa Nabi Musa alaihissalam lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan Aceh tanoh rincong. Soe glong rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain masa Nabi Musa alaihissalam. Sultan Iskandar Zulkarnain lahé saboh cucoe geuboh nan Syekh Ibnu Batutah, pat tinggai di Pulo Ruja. Pulo Ruja hai mak Pulo Aceh. Pakon geubri nan Pulo Ruja, geugleueng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geubri nan Pulo Ruja. Watée Sultan Iskandar ka meuninggai ka geuwoe bak Allah, geupike lé Syekh Ibnu Batutah, bék gadôh seujarah, geucok ija nyan dua krek geupeukab bak teungoh, geucop bak teungoh, siblah mirah, siblah putéh, geulipat ngon gét geupeuduek ateueh puténg teumeh rumoh ureuëng Aceh. Soe saja bangon rumoh Aceh wajéb boh beundera mirah putéh. Beundera mirah putéh nyan kon lambang Republik Indonesia mak. Di Jakarta ka lom lahé beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh lam puténg teumeh rumoh Aceh. Carông Sukarno dicok keu lambang RI. Jakarta ka lom na beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh geuboh lam puténg teumeh rumoh Aceh. Geucok keubeureukatan lé Sukarno, geucok keu lambang Republik Indonesia. Dum nan meugah Aceh. Sampai-sampai hai mak geukarang nazam lé ulama Aceh saboh peunah takheun-kheun teuh nyang geumeubeuet tanyoe. Peue nazam? Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tanda meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tanda meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh hai nyak. Afan dan Balukia. Kubah Sulaiman lam laôt raya. Meusidroe hana trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Dua droe na trok jak bak Kubah Sulaiman soe? Afan dan Balukia. Afan Nabi Ilyas alaihi salam. Ngon tak malam nyoe mantong lam gunong Aceh brat u panté barat. Gobnyan na trok jak bak Kubah Sulaiman lam buku Aceh lôn tuan baca. Afan Nabi Ilyas alaihi salam. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam gunong brat keudeh panté barat, gunong Tengah Aceh. Nyan gobnyan trok jak bak Kubah Sulaiman. Balukia nan soe? Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam. Ngon tak ngon nyoe mantong lam laôt Aceh, brat u panté barat. Gobnyan nyang na jak bak Kubah Sulaiman. Geukarang nazam lé ulama Aceh. Allahu Allah, Allahu Rahman, Kubah Sulaiman lam laôt raya. Tanda meusidroe na trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Nyan lam nanggroe Aceh. Maka geubri tsunami lé Allah, beungéh Allah, kareuna dipeugét keuzaliman-keuzaliman lam nanggroe Aceh. Malam nyan mak dipeugét kebot bak kuburan Teungku Syiah Kuala, beungéh Nabiullah Khidir alaihissalam, maka geugulong mandum fak mai, 370 ribée droe abéh umu manusia. Kareuna Aceh mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dum nan mak mulia nanggroe Aceh. Gohlom tapeugah mulia ulama-ulama laén, Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro mak neuturi. Teungku Syekh Muhammad Saman. Idi. Geujak beuet keudeh Meukah. Ka malém geujak beuet Teungku Chik di Tiro keudeh Meukah, geuwoe keunoe Aceh. Geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Keudeh Aceh Rayeuk. Teungku Chik di Tiro geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheueh geumeukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk Teungku Chik di Tiro geupeukawen ngon aneuk Cut Nyak Dhien nyang beunama Cut Mirah Gambang. Alheueh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, lahé saboh aneuk inong. Aneuk inong nyan lahé saboh aneuk inong nyang keu mak wali nyoe Hasan Muhammad di Tiro. Maka wali bék neupike apa ka pluek mak. Wali ulama seulom geubeurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet bak pesantren Syekh Ahmad Saman 3 thon kitab Arab, wali malém. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, keukuatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak Leubuo mak maté kafé. Meugeudok-geudok yo Belanda. Watée Teungku Chik di Tiro pimpinan prang ngon Galong. Geubi tanggoh keu kafé nyang tinggai di Lam Barô. Lôn bi tanggoh keu kah hai kafé-kafé nyang tinggai di Lam Barô. Dalam jangka 10 uroe nyoe kah hana katem meuucab dua kalimah syahadat, nyan mandum kuseurang phak ma keu mandum. Meugeudok-geudok yo kafé. Lam 10 uroe nyan dipeugét rancangan lé kafé dituba Teungku Chik di Tiro. Han jitem meuucab dua kalimah syahadat. Kareuna han jitem tamong Islam, geuboh nan lé Teungku Chik di Tiro Lam Barô Kafé. Lahé Lam Barô Kafé. Pakon geuboh nan Lam Barô Kafé, han jitem tamong Islam. Lam 10 uroe nyan dipeugét undian. Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim. Watée nyan lahé ulée-ulée balang nyang ibeuntuk lé Belanda. Ibeudôh sidroe ureuëng Aceh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Abu, peue ék neupajoh?" "Han ék lôn pajoh sapeue neuk, kareuna lôn leulah that-that, hék that-that." "Na kateupeue nyak jabatan Teungku Chik di Tiro?" "Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh." Watée Aceh ngon Jakarta hana teupèh meubé beudeueng po, Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Presiden Aceh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Hana teupèh ngon Jakarta. Peue teuma ék neupajoh Abu? Meusireuek narit Teungku Chik di Tiro. Nyang na hawa lôn nyak. Sie beureuki nyan na meuheuet. Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro. Dimitalah beureuki nyang boh tuba lam sie beureuki hai mak, uri nang Aceh peurumoh La Huda. Nyang poh Aceh, Aceh, nyang reuloh nanggroe Aceh, ureuëng geutanyoe Aceh sendiri. Bék tapeusalah gob. Nyang boh tuba lam sie beureuki peurumoh La Huda. Watée ka masak sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukôp jiôh ngon kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dakwah. Gampông nyan cukôp mulia, seuring geukunjong aulia Allah. Lam gampông nyan hai teupat di Beulanda watée geuduek rapat para ulama-ulama. Keunong diundang Teungku Chik di Tiro, dibi khanduri sie beureuki. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik di Tiro. Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé takalon wajah lôn meutuwah, lam tuboh lôn ka na makanan mangat ka lôn pajoh tuba lam sie beureuki. Lôn peuingat bak gata aneuëk, lôn peusumpah keupada gata. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meuhakaté meulawan kafé. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meuhakaté lawan kafé. Nanggroe nyoe cukôp mulia geubri lé Allah. Lam nanggroe nyoe geukirém Islam lé Rasulullah. Lam nanggroe nyoe geukirém Quran lé Rasulullah. Lam nanggroe nyoe lahé para aulia-aulia Allah, cucoe-cucoe Rasulullah. Lam nanggroe nyoe teudong Islam nyang peurtama. Lam nanggroe nyoe lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Ka jaga meutuwah nanggroe Aceh nyoe. Lôn hana treb lôn, lôn keudéh ubak Allah. Makanan mangat lam tuboh lôn. Meubalek mata Teungku Chik di Tiro mak geuwoe bak Allah. Seumanoe peugafan seumbahyang mé keudéh u Meureuek Indrapuri Ialang. Bak teumpat dakwah lôn tuan lhée malam lôn dakwah sinan. Baroesa ka geuéh aneuk keumuen geuh Hasan Muhammad di Tiro sampéng beuliau, ka santeut kuburan Hasan Tiro ngon haban Hasan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ka santeut makam, bahkan ka geuboh-boh bintéh ka santeut kubu, panyang keudroe kuburan wali tanyoe mak lôn tuan kalon. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata peusan keupada gata. Kata-kata ulama lheueh geuteukin Teungku Chik Tiro peureulée kapike lé awak kah jinoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Beulanda itempoh ulama nyang cukôp meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, tujoh boh geuchik atawa 12 boh geuchik sagai. Ubit that jabatan mukim. Rayeuk that Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubô maté kafé. Ditempoh ulama gara-gara jabatan. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan presiden. Mama hana turi, yah-yah hana turi. Barô jabatan mukim ditem tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Peue taboh nan gampông nyan, lam gampông nyan dituba Teungku Chik di Tiro lé Beulanda. Nyan bék tuwoe bansa Aceh singoh keu seujarah isinan dituba Teungku Chik di Tiro. Geuboh nan hai mak gampông Lam Tuba Banda Aceh. Lahé Lam Tuba Banda Aceh, disinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Maka pike bék ka ubah-ubah nama gampông, bék ka ubah-ubah nama geuchik, bék ka ubah-ubah nama meuseujid, bék ka ubah-ubah nama meulasah, bék ka ubah-ubah nama mak dan nama ayah. Teumeureuka ngon Allah Subhanahu wa Taala. Setiap ka geuboh nan gampông lé ulama awai, ka sép that ék keumah geuboh. Nyan barô saboh ulama mak. Galom takalon ulama-ulama laén di Aceh. Galom takalon Nazam Abu Hasan Krueng Kalé. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé sampai kiamat dunia galom ék taboh makna mak. Peue geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé bak Abu Beureueh? Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata, difa jiôh-jiôh, ipiôh keudéh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong nyak Daud, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija hana lé jadéh lôn teuguéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud beuroh tameugadée bagoe. Nyan beukateupeue wahé nyak, kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh mantong meutuléh lam buku Aceh. Buku nyan dimé lé tsunami baroesa. Nyak Daud, tapeurintah si Mansur lé gata tamita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat-sapat méuh, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok harta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tapeuteubiet, leumo lam weue pih tapeuteubiet, méuh peurumoh pih tapeubloe, tapeusapat-sapat péng tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Geuboh nan geuleungku panyang mata, dikrok harta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh piôh gampông Jawa, peusawat nyan. Dua boh, Seulawah Dara saboh, Seulawah Agam saboh, ipiôh gampông Jawa, peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keurija. Pulo Jawa ka merdeka, ék bendera merah putih lé geubantu lé bansa Aceh. Ka ék bandera. Jak tabloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abu Beureueh. Geubeudôh Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé geujak meurumpok ngon Soekarno. Soekarno, gata nyoe yah teuh keu lôn. Nyoe Abu. Kah kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka 10 keuh dikurong lé Belanda, seumatrok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet kah kulakée bak Belanda ka teubiet lam peunjara. Lheueh ka teubiet kah lam peunjara ka ék presiden ka jak u Aceh. Ka peusapat ubena ulama Aceh, ka jak lakée ikrar kata-kata ulama Aceh. Ka peugah bak kamoe di Aceh, "Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh." Abu Dawoe Beureueh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geudong. Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krip geuklik Soekarno, geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe Soekarno iangkat presiden lheueh geuikrar kata-kata ulama Aceh. Maka Jokowi lewat presiden baroesa, iseumbahyang uroe raya bak meusiat, icok natijah Aceh keubeureukataan di Aceh. Hana bangai mak awak jih. Ya, itu peue keubeureukataan. Barô sah kah jadi presiden. Lheueh kuangkat kah menjadi presiden, kujok peusawat keu kah dua boh. Ngon ka teureubang meunan pandai Pulo Jawa ka mirah, ka ék bendera. Kamoe jak bloe bakong keu keurija, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet. Jak bloe bakong keu keurija, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet. Nyan bahasa ulama. Dipet dibleuet Soekarno. Abu, droeneuh lôn angkat menjadi gubernur militer. Tapa nuli sampai nanggroe Aceh urosan droe, maka jabatan Abu Beureueh nyan gubernur militer. Dari nanggroe Batak sampai keunoe Aceh saboh gubernur. Meukhot-khot PKI yo. Dikheun lé PKI bak Soekarno, iyue poh Abu Beureueh. Bahaya that ulama Aceh Abu Beureueh. Hanjeuet kupoh nyan yah lôn. Kujok jabatan ilée that geubantu lôn. Hanjeuet kapoh meunan, kapoh seucara laén. Dicoklah Medan pulang keumbali lé Soekarno. 3 thon dijok Medan bak Abu Beureueh, dicok pulang Medan. Jak bloe bakong keu keurija, keurija hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa, dicok Medan pulang. Linto geuwéh malam baroesa. Beungéh Abu Beureueh geujak bak Abu Hasan Krueng Kalé. Teungku Hasan, lôn Aceh keuneuk cok pulang, kupeugét prang keumbali, geuboh nan prang DI. Geujaweueb lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée tho pakon han ka tagun bu, jinoe kayée ka basah breueh gohlom tatôb han masak lé bu, Nyak Daud. Watée Beulanda diminah di Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon kah han ka peuék?" Nyan kata-kata buat. Watée Beulanda diminah nanggroe Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon kah ka peuék bendera mirah putéh? Meunan maksud. Teulanjô Abu Beureueh mak ka geumeunyanyi keu Soekarno, "Tajaga lé gata Aceh nyoe nyak noe." Maka han tiyue peuék lé Abu Beureueh bendera bintang buleuen, geupeuék bendera mirah putéh. Nyoe han masak lé tatakon bu, pulang ka namiet nyoe. Pulanglah keu Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geupeudeuh wali geujak sikula luwa nanggroe, geuwoe keunoe manyét tapuwoe baroesa wali. Tanyoe teulambat mak dan ayah. Pahai wali geuteumeung kuasa geudong PB seunjata bak tangan wali. Tanyoe Aceh teulambat dan lalée tanyoe Aceh mi dan ayah. Jak bloe bakong. Beungéh Abu Beureueh geuék keudeh ulée, Abu Hasan Krueng Kalé han geubri meuprang lé, geuboh nan prang DI nyan, prang dudoe. Ubena ulama geupeuék ulée. Soekarno dimeusapat 10 di Jakarta, dijak keumbali u Aceh, ijak duek pakat lakée damé. Geucok sikin lé Pak Ali Hasyimi geuék keudeh ulée geujak meurumpok Abu Beureueh, Abu neutreun. Soekarno dikeuneuk jak u Aceh, jak duek pakat keumbali, han ibi meuprang. Medan ka dicok pulang, bék beungéh akan digantoe laén keu droe. Jih kuprang. Bék Abu, meunyoe droe hana treun pat sikin ka leubeh neukoh takue lôn keu Ali Hasyimi. Geupet geubleuet Abu Beureueh. Meunyoe ka lagée nyan ka peugah kutreun. Pat dipreh. Diulée lé Abu gampông Lamteh, geuboh nan Ikra Lamteh, dua goe lôn tuan dakwah, nyan keunan geutreun Abu Beureueh, geuboh nan Ikra Lamteh. Mata udeb Abu lam teuba geuteumeung kalon Abu Beureueh teuh hana geubri saleuem lé Soekarno. Geuteunyok lam mata Soekarno, kah lagée kupeungoh leumo lamon. Kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Kuangkat kah jadi presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang ka peumualai lôn bansa Aceh kah kuprang keulai. Abu, lôn kujak keunoe kon kujak muprang, Abu. Jak lakée damé bak droe seulaku ureuëng syiek lôn. Bék yo na Abu, bék seudeh lôn cok Medan pulang. Lôn jok geulantoe laén keudroe beuleubeh nibak Medan, 10 boh poin lôn jok bak Ikra Lamteh. Nyan Ikra Lamteh 10 boh poin nak hana trok meusiteungoh tateumeung rasa. Peue teuma ka jok tuléh Ali Hasyimi. Aceh adat dan budaya. Nanggroe Aceh. Óh lheueh nyan Aceh masalah ulama urusan geupeugét kanun ulama. Aneuk yatim peugét kanun yatim. Aceh lôn jamin nyoe, lôn jamin jih na padub-padub boh ka tuwoe bak Panglima Gajah Keng jih ka phai mantong. Lôn tuan ka tuwoe. Saboh teuk teuingat lôn, Aceh lôn jamin keuseuhatan, kheun Sukarno. Jamin keuseuhatan hanya beukateupeue lawak droe BPJS jinoe. Maka BPJS kon ata geupeugah lé gubunur nyang ka lheueh. Nyan ata ikrar lam teh jok lé Sukarno bak Abu Breh deungon na tameuprang barosa. Lahé Badan Dayah, lahé Kanonan Yatim, lahé BPJS Primo Ubat. Ata jok lé Sukarno bak ikrar lam teh deungon na tameuprang barosa cit bak Panglima geutanyoe. Lahé BPJS. Meunyoe kali nyoe mak BPJS maté, bék neubantu Partai Bajèe Mirah. Nyan BPJS nyan meunyoe jinoe lam tangan Mualem dan lam tangan Bang Sarjani. Meunyoe Bang Sarjani hana lewat kali nyoe, pak mai BPJS. Mualem hana lewat kali nyoe, pak mai BPJS. Lam tangan ureuëng nyan ata tameuprang barosa lahé Primo Ubat nyan beukateupeue. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa keupada sejarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Walaupun teuntara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa keupada sejarah. Jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jak deh, linto geuwéh malam barosa. Linto geuwéh malam barosa dicok Medan pulang. Pakon kawéh ikah linto dara barô ka meutuka ija nyak Daud, nyak Daud. Beulanda diyue peuék bendera bintang, Buleuen keupeue ka peuék bendera mirah putéh. Dara barô ka meutuka ija, cap di batée laba di bapeuen, bintang buleuen nyan hanya ija dara barô Aceh beukateupeue. Bék bangai, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud beu roh geumadée bagoe kaya that nanggroe Aceh. Teungku Chik gampông Blang Meureudu hanya dua boh dada glé lahan weue leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Gara-gara tinggai seubayang asa saboh watée ubena leumo geupeubloe mandum beurangkat Meukah. Geubloe tanoh lé Teungku Chik gampông Blang Meureudu di Samiah, geupula gandom, pula kurma, pula anggor keudroe. Ya keu Allah tinggai seumayang gara-gara leumo. Leutak tanoh di Samiah. Kana ka treb that beliau tinggai di kota Makkah. Geumeurumpok keutua Baitul Mal, "Wahai keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn lakée izin jak saweue cuco-cuco lôn sak keudeh u Pidie, u Pidie Jaya. Lôn jak saweue aneuk-aneuk lôn sak lheueh woe sak keudeh u Aceh. Andai kata Allah hana geubi balek lé keunoe lôn abéh umu sideh, sertifikat lôn jok bak gata lôn wakaf tanoh nyoe tabangun hotel." Óh jak aneuk nyoe ka na pat idom seubeuna. Geubeudôh Teungku Chik gampông Blang Meureudu geuwoe keunoe Pidie Jaya mak Meureudu. Maka trok keunoe hana geuidin lé Allah balek lé keudeh, meuninggai dunia Teungku Chik gampông Blang di sinoe di Meureudu Pidie Jaya. Nyan keuneuk jak bak makam beliau, simpang Adé Kanah neujak barô 300 meter ngon jalan itam gampông Blang, nyan na rot uneuen kuburan beliau. Lôn tuan lhée goe tuan langkah keunan ngon Pak Sulaiman Putéh Meureudu. Nyan ureuëng hai mak nyang bloe tanoh di Makkah, Teungku Chik gampông Blang Meureudu. Nyang keudua Habib Bugak tak mantong geulumpang dua antara Safa dan Marwah milék Habib Bugak. Kaya that mak nanggroe tanyoe Aceh ni. Tanyoe bansa nyang paleng bodoh mak dan ayah. Maka mudah-mudahan aneuk-aneuk lôn nyang deungoe dakwah malam nyoe, mari takebangkitkan kembali seumangat Aceh, tapuwoe lom martabat Aceh, nyak tapeugisa lagée soe. Malah tapeusalah bahasa lom di Aceh. Bahasa Aceh kan bahasa bodoh, Teungku. Lagée lam seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée panyang kukoh dua, kan bahasa bangai. Masa paneuk kukoh lhée panyang kukoh dua? Tanyoe bangai. Hana tateumayang bak Tuhan. Nyan hanya kata-kata Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata. Na katuri nyak Imong Lueng Bata nyang timbak Jenderal Kohler. Tujoh droe maté jenderal di Aceh. Gohlom na negara terbesar di dunia ék poh jenderal tujoh droe, keucuali bansa Aceh. Nyang teurakhir geupoh lé Imong Lueng Bata Qadhi Malikul Adil bak kuburan Jamalulail geutimbak bak dada keuneuk bom siraya. Nyan buet Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata. Imong Lueng Bata geuhôi Panglima Tibang, "Ho ka gata Panglima Tibang? Cok lada mé u Turki. Jok lada kawati, cok seunjata puwoe keunoe talét Beulanda." Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh mak. Di teungoh peurjalanan lada geupeubloe. Geubelok u Beulanda, Panglima Tibang geujak meunyeurah bak Beulanda. Untuk Beulanda disambot baik, ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Wajar mak sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Lam konflik Aceh teuingat mantong mak. Nyan Bang Sarjani na yue ulée geulhée M. Gohlom tapeugah Teungku Darwis Jeunieb. Gohlom tapeugah Abu Tausi. Gohlom tapeugah Panglima geutanyoe. Gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i na yue ulée 10 M. Gohlom tapeugah Abu Lampu Hawe. Gohlom tapeugah Doktor Zubir. Gohlom tapeugah Ishak Daud. Gohlom tapeugah dum. Teungku Azhar di Aceh, di Aceh Jaya. Gohlom tapeugah peue laén, na yum 10 M sapo lam konflik Aceh. Wajar that-that sidroe Sultan Aceh meunyeurah Beulanda diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Panglima Tibang asai mak peungkhianat bansa Aceh ka angkuh geukirém surat keunoe Aceh. Iyue lé Beulanda. Nyang intat surat dua droe. Jawa sidroe, Beulanda sidroe. Lheueh geubaca surat lé Kali Malikul Adil, mirah muka, mirah geupinyueng. Isi lam surat, "Lôn mohon bak bansa Aceh, peuék bendera Belanda, meunyeurah bak Belanda. Nyang keudua, Aceh peuputôh hubungan ngon Turki." Na padub-padub boh poin lam surat geukirém lé Belanda lewat tangan Panglima Tibang keunoe Aceh. Lheueh geubaca surat, geutanyong lé Kadi Malikul Adil nyang mé surat, "Kamu yang bawa surat?" "Ya." "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Agamamu?" "Agama saya Islam." "Oh, agama Islam. Ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Agama?" "Agama Belanda." "Wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda, wajar. Tapi kamu agama Islam, ya, berpihak ke Belanda." "Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Pajan ka balek?" "Nyoe ka na idin bak Tuan, segera kamu balek." Preh siat. Preh siat. Geuék Kadi Malikul Adil mulung bata u rumoh. Rab geutarek peudeueng bak para. Geutreun Kadi Malikul Adil, geukheun bak dua droe aneuk miet nyan, geukarang lam seurati Aceh. Lé Syeh Ampon Maén. "Nyak, kuék u glé kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrôp ateueh Jawa mé surat, crup, crup geuteumpok sie. Geugrôp ateueh Belanda nyang mé surat, crup geuteumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh, "Kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyang paneuk pakon geukoh lhée, ureuëng Islam ma didong rot kafé, lhée payah koh. Nyoe kafé didong rot kafé, wajar geukoh sa. Pakon geukoh sa, kareuna jih kafé didong rot bansa droe, wajar that. Nyoe hana wajar, Islam didong rot kafé, lhée payah koh." Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limbot. Geukoh sagai lé yah teuh, geuramah sagai lé mak teuh, geupeuék keudeh u glé, geujak jaga lam gunong bék lewat kafé mak. Asab keu keuleumbu geutreb broh lam glé, geupot asab watée teuboh hana keuleumbu mak, lam Jepang lam Belanda. Apui hu keu ija limbot, geulhée jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk lôn nyang ka jeuet keu peujawat, keu peugawée neugri, bék ka peucarông-carông sah seumayang lé awak kah, mupakat lé ulama ka carông keu raya, mupakat ngon ulama. Ulama Aceh hana bangai aneuk dua, mupakat ngon ulama-ulama. Bék taatô troh sah seumayang lé gata, muphom dan meutajak beuet dan gata troh sah seumayang. Peucarông sah seumayang sidroe-droe simite. Naudzubillah min dzalik. Nyan ka urusan gata. Na ulama di Aceh, huköm ulama Aceh teusendiri. Kali geupeuék lam teh beujih. Hana bangai ulama Aceh. Nyan duek mulia nanggroe nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah mi dan ayah. Nyang keujeuet tapeugah memperingati Maulid di Aceh, mak wajéb di tanyoe. Tanyoe jasa paleng rayeuk keu nanggroe Aceh lé Rasulullah. Hana nanggroe mak nyang kirém Islam u Aceh, keucuali nanggroe Aceh. Hana nanggroe laén nyang kirém Islam langsong lé Rasulullah, keucuali nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe mak 100 droe, pat geuduek di Aceh teuma peureulak. Nyoe tanggong jaweueb lôn peugah nyoe na buku bak lôn, jak cok keudeh Banda Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe, pat geuduek di Aceh teuma peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adibah. Syekh Muhammad Adibah itu keunoe na geumé aneuk saboh nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar, geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum. Lheueh geumeukawen, geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra, Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyang keureuk nan hemat lahé habib-habib, pocut-pocut, sayyid-sayyid di Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah nyang keuturonan habib di Aceh. Geupeuhareuem lé Rasulullah. Demi Allah, zakeuet fitrah nyoe lôn peuhareuem dipajoh lé keuturonan Bani Hasyim, nyang keudua lé budak sahaya lamiet yah lôn dari nanggroe Makkah sampai nanggroe Al-Asyi, geumeusumpah Rasulullah. Nyang keujeuet meunyoe na lam gampông nyoe habib dan pocut rot syarifah, bék neuteurimong mak zakeuet fitrah ban bék neupajoh zakeuet fitrah. Geumeusumpah lé Rasulullah zakeuet fitrah nyan geupeuhareuem bak pajoh bak keuturonan habib. Kareuna dikheun lé bansa Quraisy nyang hai ikot Nabi Muhammad nyan sulet dicok zakeuet fitrah di neuk peuen-peuen syedara ayah. Maka Nabi geumeusumpah. Maka meunyoe na pocut-pocut lam kawan nyoe habib-habib, bék sagai-sagai mak neupajoh zakeuet fitrah. Meunyoe jok zakeuet fitrah keunoe meuseudeukah keu gob, hareuem meuteulak mak Nabi beungéh apabila zakeuet fitrah. Nyan inan lahé rot Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam pertama di Asia nyoe. Soe peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai, aneuk Syekh Ja'far As-Sadiq. Syekh Ja'far As-Sadiq, aneuk Syekh Muhammad Al-Baqir. Syekh Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad kepada bansa Aceh. Wajar that-that mak tapeugét maulud. Sayyid Muladi, calon Bupati Pidie Jaya, Pidie Jaya mak, urutan ke-27 ngon Rasulullah. Ketika lôn tuan dong bak pendopo, lôn tuan mé buku bak beliau, meureumpok keuluwarga beliau rot Sayyid Muhammad Ad-Diba, maka lahirlah Sayyid Muladi, calon Bupati Pidie Jaya mak, urutan ke-27 Rasulullah. Sayyid Age di Kumbang Tanjong, urutan ke-24. Sayyid Habib Din, urutan ke-25, meunasah sagoe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka calon Bupati Pidie Jaya, Sayyid Muladi, urutan ke-27, rot Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Nyan keuh ureueng nyang peudong Islam di Aceh mak, Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh phon, di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun nyang geupeudong lé Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah lam nanggroe Aceh. Maka di Aceh tidak ada yang bernama Muhammadiyah ataupun Wahabi ataupun pesantren, nyang ada dayah di Aceh. Beukateupeue. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Sampai ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh karang kitab kuramat lam sigoe teuk. Dum na tingkat kuramat. Gohlom na ulama mak ateueh donya nyoe mampu sampoe neueng bom bak Belanda hana meuleudak. Keucuali Teungku Chik Tanoh Abee, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Mampu sampoe neueng bom. Watée bom pesantren Tanoh Abee Belanda, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pleup sampoe neueng bom geutatang. Ikalon Belanda yeh hai. Oh ma, disambot aneuk bom nyang meuleudak abéh Tanoh Abee. Tapi Teungku Chik lagi sampoe lagi sambot aneuk bom. Kawon nyan na jak keunoe siat. Nyoe kiriman kata ka lôn sambot jak puwoe gampông ka peuleumah bak ma keuh. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong aneuk bom geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee bak Museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee na pamflet bahasa Belanda saboh. Jinoe wallahu alam han lôn jak-jak bak Cék Filih, han lôn saboh beliau nyang cucoe Teungku Chik Tanoh Abee lam tuboh Cék Fil Sultanul Aulia. Geujok wajah lalah bak Cék Fil, wajah topeng lagée bencong, tapi wajah asli geutanyoe gohlom mampu talihat wajah Cék Fil lam tuboh Cék Fil Sultanul Aulia. Nyang Cék Fil nyang dari Tanoh Abee lôn tuan lhée goe tuan langkah ka keunan le that tamu-tamu hadir. Nyan keuh ureueng hai mak calon raja di Aceh Rayeuk. Cék Fil, cucoe Teungku Chik Tanoh Abee. Geubri keubeureukatan lé Allah beliau jeuet neukalon sesuatu nyang hana tanyoe kalon. Wajah lagée wajah ureueng inong, geucét ôk, geucét bibi, geumeusumpah, "Demi Allah lôn hantom peunah kucét ôk, dan demi Allah lôn hantom peunah kucét bibi." Soe nyang cét, wallahu alam. Keutika lôn tuan mé, aneuk lôn tuan Hadi Burmawi, le that aneuk gadih-gadih watée lakée dicom mieng Cék Fil, aneuk lôn ahli ruqyah geubeuet di Pagarai tamatan Malaysia nyang beuteumeubak bak Muk Pidie Jaya Ustaz Hadi Burmawi. Watée geukalon lé gobnyan geutanyoe bak lôn, "Ayah, nyan inong-inong bunoe watée teubiet lakée deh bak Cék Fil nyoe mieng dicom." Lôn kalon likot aki com, nyan ban keubeureukatan Cék Fil Tanoh Abee, aneuk Abu Dalan cucoe Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, mampu sampoe aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geudeungoe lé Teungku Chik Awé Geutah, Teungku Chik Tanoh Abee sampoe aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geutôb tungkat Teungku Chik Awé Geutah, geujak Tanoh Abee geujak mumat jaroe. Dua droe ulama Aceh, Teungku Chik Awé Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abee geujak beusalaman, geujak mumat jaroe. Bak beusalaman nyan geuteubiet keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Maka lahé Keucamatan Seulimum. Andai kata hana mumat jaroe, hana keucamatan di Aceh beunama Seulimum nyang na mak Tanoh Abee. Dum nan hebat ulama Aceh mi dan ayah. Sehingga ulama Aceh geukarang kitab. Lam kitab Jannah jilid 3 neupeugah teuntang hai Maulid Nabi. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyoe terakhir dakwah keuneulheueh mak beuet neuduek siat teuk. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Soe mantong nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah kamoe di gampông kamoe, nanti malam di desa Rubat. Na jak keumeuntar mak bunoe. Kana lagée lam kitab nyan. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan, neupeugah khanduri maulud na. Na, kana lagée lam kitab nyan. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, subhanallah, dipeugét podium lam aneuk muda. Papan bunga, subhanallah, meuhai that-that yum. Kana lagée lam kitab nyan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan, neundang lôn tuan di Banda Aceh neuyue dong di podium nyoe. Neuyue peugah bak lahé Nabi, ubena mak geubi pahala keu aneuk muda keudroe mandum, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannati na'im. 'Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan peusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Nyan dalam kitab Jannah jilid 3 teuntang hai Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neucit tanyok jaroe sigoe meunyoe beuhe neuh. Lam kitab jak beuet, peunteng that-that jak beuet. Ilôn teuingat lôn mak. Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai yah treb that-that, yatim jih. Mak cukôp tuha, han ék geutreun lé u yup geucok seumbahyang. Aneuk muda nyan aneuk muda paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana teupeue lawak beureunon jih lagak rupa, hana teubiet beureunon. Ijaga mak hana soe cok seumbahyang. Aneuk muda nyan cukôp lagak suara watée jimeunyanyi, tapi hana teupeue lawak beureunon jih sidroe artis. Hana teubiet-teubiet, ijaga mak hana trom cok seumbahyang. Bak siuroe geukheun lé aneuk muda bak mak, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad siat. Guda ikalon ateueh lôn hantom kuba lé ka lhée buleuen. Oko neuk bék lé kajak neuk uroe ka seupôt, hana soe cok seumbahyang mak karab meugreb. Hana treb mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe. Meunyoe trok ka balek gohlom meugreb jeuet neuk kajak siat." Geubri idin lé mak, icok guda ipacu teuk. Watée pacu kuda aneuk muda jimeulagu-lagu ateueh guda. Aneuk muda nyan sidroe peunyanyi nanggroe Baghdad cukôp lagak suara. Peue lagu ikheun? Lagu dalam bahasa Arab, taterjemah lam bahasa Indonesia ikheun lé aneuk muda nyan. Peue lagu ikheun? Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda teungoh pacu kuda. Di kuda diplueng keuteupruk, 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 keuncang that mak diplueng guda. Lewat guda plueng rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan, raja nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh gadis tanggong umu 7 thon. Diteubiet dari istana aneuk khalifah meunan dikoh jalan, krum digeulhô lé guda nyan. Meukeuprek-keuprek aneuk khalifah meuninggai ateueh jalan. Dikalon lé intan lapor khalifah, ada anak muda lari kencang deungon kuda ditabrak tuan putri, rasa meuninggai tuan. Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh meuninggai ateueh jalan, mirah muka Khalifah Malik Marwan. "Tolong bawa menghadap saya secepatnya anak muda tersebut di istana." Icok aneuk muda dimé bak Khalifah Malik Marwan. Geutanyong lé Khalifah, "Beutôi kah nyang geulhô aneuk gadih lôn?" "Beunar Khalifah, hana sengaja. Tuan putroe geukoh jalan lam siklab-siklab, lôn kuda lôn keuncang diplueng, hanjeuet lôn elak Khalifah. Mohon maaf Khalifah, hana sengaja." Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, "Di negeri Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas." "Kisas bagaimana, Tuan?" "Kisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Óh ban dideungoe, geupeugah lé Khalifah singoh geutanom jih, teubayang keu mak. "Neuk, bék treb kabalek neuh, hana soe cok seumbahyang mak uroe karab meugreb." "Hana preb nak, sigoe keulileng lôn balek." Teubayang keu mak. "Khalifah, neubri idin that lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe." "Hanjeuet, kaplueng meutreuk." Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan mak na geudong imum syik sidroe ureuëng tuha. Geukalon wajah aneuk muda nyan. Nyoe aneuk muda nyan walaupun dalam keutakutan, dalam keuadaan yo wajah jujur. Adak di droe hai mak ka neuturi wajah jujur ngon hana jujur, miseue trok ureuëng hana jujur rumoh neuturi wajah. Ataupun trok ureuëng jujur neuturi wajah. Miseue trok sidroe ureuëng jujur jak beuet Samalanga ka 15 thon. Nyan, iwoe ijak bak droe neuh. Hana ipakèk keupiah isok leuwali ngon bajèe u blong, ijak bak droe teungoh duek-duek i rumoh. "Assalamualaikum, Iwa." "Waalaikumsalam. Ya Tuhanku, soe po si nyan nyoe, hi hidayah walaupun hana keupiah hai. Meuhidayah wajah hai. Tapi bibi hi Ramulah droe, peue aneuk Ramulah, peue aneuk Idolah, bayang bulèe keuneng hi Idolah droe, ku teupanyong nyoe aneuk Ramulah. Soe po si nyan aneuk kah?" "Yeh, mawa hana geuturi lé lôn, lôn ka aneuk Ramulah nyan, ka nyoe lagèe teujalok, hai meutuwah. Aneuk Ramulah droe aku, ka treb ka beuet bak dayah, hi ka hi dayah walaupun hana keupiah keu kah meutuwah." Nyan neukalon wajah jujur. Meuri taturi wajah jujur. Sabab meunoe, sidroe teungku jeuet keu peupreman-preman droe geuh. Tapi meunyoe preman brat bak tapeuteuengku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat taphai putéh ôk bak ulée teuh. Sidroe ureuëng waras jeuet keu peupungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo brat mak bak peurah-warah droe geuh. Imum Syiek meutimba kalon aneuk muda nyoe sang jujur. Khalifah neubi idin aneuk muda nyoe jak woe bak mak. Hanjeuet diplueng ngon treuk. Khalifah. Poh 10 beungoh hana balek aneuk muda singoh takue lôn koh. Geuék saksi lé Imum Syiek karena wajah jujur. Kheun khalifah, aneuk muda jak woe siat. Singoh beungoh poh 10 hana ka balek. Imum Syiek meusti galantoe takue kah, na ka deungoe? Na khalifah, dipacu kuda aneuk muda diwoe bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geuheueh lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban toh aneuk iwoe rumoh deuh deungoe su aneuk ka trok woe. Ro seumangat meutuwah ka trok kawoe. Pakon neuk teulat hai kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Hana lôn thée mak ban lôn peuplueng kuda. Tuan putroe aneuk khalifah Malik Imran geukoh jalan digeulhö lé kuda geutanyoe. Astaghfirullahalazim. Aneuk khalifah Malik Imran aneuk digeulhö lé kuda. Nyoe, na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja aneuk na geudrop kah? Lôn ka geudrop mak lé khalifah. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé Imum Syiek meuseujid mak bunoe sideh. Ék na aneuk geutanggong kah? Singoh beungoh lôn hana kubalek bak khalifah Imum Syiek meuseujid geukoh takue mak geulantoe lôn. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, mayan jaweueb iman. Neuk, lheueh seumayang suboh bék teulat neuk balek bak khalifah Malik Marwan neuk beuh, bék gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah? Bak leumé Honda Banda Aceh hana lôn kalon mak aneuk gubunur dikoh jalan teupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok. Mangkah na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Mangkah na geudrop, lôn ka geudrop lé gubunur mak. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé Imum Syiek meuseujid Ustaz Demam mak bunoe sideh. Ék na aneuk geutanggong kah lé Imum Syiek meuseujid nyan? Singoh beulông, singoh beungoh, poh 10 hana kubalek Banda Aceh mak, Imum Syiek meuseujid Raya Baiturrahman geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Alah aneuk meutuwah hana kutu'oh peugah lé nyoe. Nyang padé bijéh na nam boh empan teuk ka peubloe kira oh malam nyoe. Nyan subang bak geupiôh doe 2 gram siteungoh subang kubloe barô kacok keu kah neuk kah malam nyoe 300 idi rayeuk ka peuleueh droe. Kana di idi rayeuk teungoh hana kapai jak Malaya lusa beutrok neuk kah Malaya lé hana cara neuk bakah kubah bakah. Oh, ku mak baki man mak Imum Syiek meuseujid sayang that-that bék ka pike lé neuk Imum Syiek meuseujid. Göt that-that bak geuwoe bak Allah. Pala syahid gobnyan. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe geubri pala syahid Allah nyang kah malam nyoe ka beurangkat neuk malam. Nyan sang meunyoe mak geutanyoe meunan geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Bék gara-gara teuputôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuamphon dosa lôn mak beuh, hana dosa neuk kah bacut dari mak, manyak meuninggai ayah ka peujaga lôn neuk kutông seumayang. Kah asoe syeuruga meutuwah. Neumeudoa mak keu lôn jak neuk beuseulamat keuh. Peuseulamat mak poh 10 koh takue treuk. Beuseulamat iman keuneuk. Nyak, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saboh pang beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak diteubiet lhée boh langkah di lé rumoh didong keu barat, di hadapan mak jih lheueh seumayang suboh di sampéng guda. Ibaca saboh doa, doa nyan mak bék na salah lam kitab Jannah jilid 3. Peue doa dibaca? In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklé masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lé Khalifah Malik Marwan, laziman a'mal walimah, lazim ateueh lôn a'mal walimah, lôn peugét pesta khanduri ngon mak lôn ala kada di rumoh. Khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa mak dibaca lé aneuk muda. Ditimpeue ateueh kuda beurangkat nanggroe bak geuda, ya, that nyawöng droe Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh lé peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até ranjang aneuk kosong. Bajée aneuk lam leumari barô-barô hana soe pakék. Tilop aneuk ban kubloe hana soe sôk. Meunyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok aneuk muda bak Khalifah Malik Marwan. Dicok linto limé bak khalifah, bak istana, peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Óh ban geukalon aneuk muda trok keunan bak dikeue pintoe geureubang nyan, langsong Allah tulông ma lam siklép-siklap. Geubalek wajah aneuk muda nyoe lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang meuninggai barô ngon guda, geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan, subhanallah. Wajah aneuk gadih lôn bak muka aneuk muda nyan, ya Allah, ya Tuhanku, lagée aneuk lôn jih, ya Allah. Krup geureungkhom lé Khalifah Malik Man, geupeutamong lam, geupeuduek ateueh kurusi droe geuduek, seulasa-lasa aneuk geuh. Aneuk muda, bék malée-malée meutuwah, kapajoh neuk bu beutroe. Nyan lam kulkas na boh-boh naga, kubah lé mak, kapajoh boh naga neuk. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh, kapajoh keu kah neuk beuhabéh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe cara koh takue bah. Sigohlom geukoh takue yue pajoh pih na pat leupah tangoe lé gata ureueng trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Alèh pajoh khauri lé aneuk muda, geukheun lé Khalifah Malik Man, geugeusok bahu aneuk muda, "Lam peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" "Gét Khalifah, peudoa nyak keu amai lôn ubah até kukalon kah." "La Khalifah, hana Khalifah lôn amai meusaboh doa." "Na, musi na. Lôn watée kukalon kah ubah wajah kah, seulasa-lasa wajah kah lé aneuk gadih lôn. Peudoa keu amai." "Hana lôn amai Khalifah meusaboh doa, nyang na lôn lakée doa bak Allah." Ka lakée doa nyoe, geutarek polpen lam kantong Khalifah Malik Man siôn keureutah geucetet. Doa nyan lé geucetet geujok bak sidroe ulama Syara Sukti, geupeutamong lam kitab Jannah jilid 3 bék na salah. Peue doa aneuk muda ka baca? Doa nyoe lôn baca Khalifah, "In khala sami Allah min hazihil waqi'ah laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, neupeuampon dosa lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lazem ateueh lôn lôn woe rumoh Khalifah, lôn khanduri ala kadar ngon mi lôn, lôn nek keu uroe lahé Nabi, nyan doa lôn baca Khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda, subhanallah. Gohlom na sidroe ureueng ateueh rhueng donya nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda dipeugala. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala lé aneuk muda keu Droeneuh Allah. Meunyoe neuteurimong tuboh lé Allah, lôn peumeurdeka aneuk muda nyan, han lôn peuhabéh nyawöng, han lôn koh takue jih, lôn nek jih geulantoe aneuk lôn. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah Khalifah Malik Marwan, geutarek péng 10 juta. Aneuk muda nyoe pat péng neuk, péng 10 juta, jak woe neuk jak khauri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadih lôn nyang meuninggai baroe, aneuk muda. Khalifah Malik Marwan geumoe mak musok-musok. Seurasa-rasa geukheun, "Hai aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilhée aneuk gadih kée ngon guda kah baroe." Nyan dum le pahala memperingati kelahiran Nabi. Maka tiep-tiep thon na neupeugét kelahiran Rasulullah, neupeugét perhiasan-perhiasan, le that-that geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Mandum aneuk-aneuk muda nyang peugét perhiasan kepada Rasulullah, nyan mandum geubri pahala. Tapi hai ma, beuikhlas, bék ria droe, beuikhlas. Watée neukhauri mulod bék karu-karu ngon lakoe neuh. Kadang-kadang leucot badut lakoe neucok méuh droe simanyam neujok, bék neutasung. Nyoe kubi méuh simanyam treuk mulod kali nyoe, walaupun thon kali hana bayeue méuh kée. Neutem bayeue 3 buleuen. 3 buleuen tempo hana bayeue, sakét até ku singoh. Nyan hana peue khauri mak. Ha, pajoh khauri gob mantong. Meunyoe hana ikhlas donya kon geubi bala, ka lheueh keujadian bak ulôn tuan. Lôn lakée meu'ah, sidroe ureueng inong mak geuhôi lakoe geuh. Ho na boi. Phon na mak. Nyoe na peue keuneuk peugah bak droe, bék beungéh neuh. Peue that, bék neumé-mé lé jamé rumoh beuh. Sakét that até keu droeneuh. Tiep uroe trok jamé rumoh habéh boh iték kée keuneuk peumasen 20 boh, tinggai 10 boh teuk. Trok jamé tiep uroe, pane jamé dum trok bak droeneuh. Hai keuh hana kuundang ijak keudroe, kon masalah jamé jak hana kutham, bék na peutaba bu meungkot tan. Oh, hana peue-peue han kupeutaba lé. Nyang kupeuingat bak droeneuh, buat 10 teuk tinggai boh iték kée keuneuk peumasen. Rupanya hai mak seupôt nyan trok lom jamé ka poh 6. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun, lagoe pane tawoe?" "Lôn seutôt leumo, Apa, lhée uroe lhée malam, lhée woe leumo gob keumawah, sabab that susah." "Man peue taseutôt bak rumoh lôn pane leumo mainoe?" "Kon uroe ka mugreb, Apa, kujak seubayang mugreb." "Oh, tatamong lam seubayang deh." Leupah Teungku Arun geuseubayang, geukheun lakoe bak peurumoh. Ho teuma. Tatamah breueh dua aneuk dapu lé. Sayang that saru jôk that iwoe. Alah hai po talah boh bit klo lakoe kée, balée kupeugah ka habéh boh iték kée na lé. Meungkot tan geucok boh iték lhée boh teuga ruboh dapu. Krot, krot, krot igoe peurumoh. Balée geupeuingat mantong. Ha? Rupanya hai mak teungoh geuruboh boh iték ka lheueh seubayang plup maté lampu. Ban maté lampu geubeudôh jih geujak bak lakoe geuduek geumat bak klét pruet lakoe meugeurheng. Sira geurheng sah bak geupeunyum. Ka lheueh kupeugah bak droe keumé jamé lé peue klo ka pé bak tiket lé boh tu jih. Geuwéng bak klét pruet lakoe geubeudôh-beudôh dong geuwéng. Geubeudôh geuduek lom bak peuet dapu geuh. Plup hu lampu ka peungeuh lom. Geukheun lé jamé, "Ho na pa?" "Peulakée di na pa?" "Nyan rhun bu kée teugui lé mak tapreh sa." "Hana kupreh lé pa." Ka troe ku peuduah bak kawoe. Uroe ka meukat ka meulat that leumo hana meurumpok lom. Geubeudôh jamé hana geunoe teuk geuwoe ju keudeh. Meulikot jamé geukheun lé peurumoh. Nyan na neurasa kuwéng bak klét pruet sakét that até ku droe. Tinggai boh iték kée tujoh boh teuk. Soe klét pruet tawéng? Hai jak nyoe kubeudôh-beudôh dong kuwéng klét pruet hana neuthèe. Nyang duek pat tawéng. Nyang duek inan lam seupôt nyoe, nyan si Harun duek. Itu ka duek pat duek. Meunyoe kuwéng bunoe kilé pruet Harun patot lakée idin jak woe hai peujeuh bulé. Rupanya hai mak geuneuk wéng kilé pruet lakoe roh wéng kilé pruet jamé mak. Meugeubalek-balek geuklik peurumoh peuet dapu ka maté kée cukôp malée kon gata malée kée malée. Ikée lhée buleuen han kujak bak keudè dawoe lé kupi ngon rukok kée puwoe keunoe rumoh. Pakon han tawéng kilé pruet kée beuputôh keupeue tawéng kilé pruet Harun. Hai lôn kupiké droeneuh nyang ituka teumpat duek lam teupok di Harun meunoe. Rab putôh kilé pruet jamé geuwéng patot han tem beujôh khauri. Nyan hai mak geubi bala lé Allah kareuna hana ikhlaih khauri. Di donya kan geubi bala. Beu ikhlaih neukhauri keu Maulid Nabi, bèk geubi bala. Ha, nyan ka lheueh keujadian mak, hana peugah pat. Ha, kan cukôp that-that na teurawéng kilé pruet jamé geusah lam bak geupunyueng, pane geudong lam jamé pajoh khauri. Ha, beu ikhlaih takhauri Maulid keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, talakée doa bak Allah mak, ya Allah ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat. Beupanyang bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beu kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim hukôm beuteupat. Keu anggota DPR dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat. Beugét akidah Bapak Gubernur beu beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, teuntra polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku beusapo pakat. Ya Allah Rabbi, keu Bapak Bupati neubri ya Allah beujeuet keu ubat. Keu Presiden lam RI neubri Rabbi beu roh nyang jeungkat. Keu Meuntroe Malek Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geubeu seuhat. Beu geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bèk lé digugat. Keu Gubernur Aceh beuseuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah ya Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Beu geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli, lé Bapak Bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi, lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beuditem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakée doa bak Allah bacut lôn tuan ka leulah that-that mak lôn lakée meu'ah bak droeneuh.